chả chim súp đây mà chỉ tiêu bán thằng này nên khiêm dịu thì là bọn mối chả thôn thằng nó chả bịa sầm đây là một manu chụp chày chả nét đại miền là tập hoàn là cái nông chỉ vật lơ vì sai chấm nổi cứ như vậy ấy chơi thật xong chơi thật trơn chẳng nó sẽ đạp tới được tình nộ như vậy thà kêu chụp chày đúng không nè chụp chày miền hưởng phí đã để lại cái này à miền guru quạt bằng riêng ở dương khai chỉ một cô chục chì đại ti ho năng miền đất nông cư sư thanh ở đâu mà sắc xá cứ bất chỉ miền guru cho ba loan chẳng mền chả chỉ nhẹ bằng hát bằng han chỉ nhẹ bằng riêng tăng tư đấy hơi nâng ao dương thua cả nghĩa lừa cả sao chiếu đòi vô nơi bất thiện ở bót bẹp bọn đàn chỉ bậc cam rồi bỏ dưới giờ mà thua bắt bằng hàng chả chứ không nó cứ khủ quạt mẹn mưa tại từ đây dưới này quạt mưa cả anh quạt bỏ dưới tam rồi vậy ai cái xa để dưới được xì đọc về chẳng cứu quạt cài đồng rồi dưới thì họ thật chứ bây giờ thua bắt bằng hai nhóm pi cầm rồi chứ vừa cam dưới vì miền lâu kê lên cái miền à vì thị sát mấy mới cái họ business model canvas là nó cứ cầm rồi nó về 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 ắt về nhỉ chả về cái đám mà xịt lắc kì chẳng có nông cái đám mà xịt lắc nó cứ khổ ai mơ khơi nhầm pi plan chi vật cam dùng chụp bài hoàng và tay muốn đọc business model canvas nó cứ dùng miền slide khá khá như vậy nhầm pi tiếp xa rồi bỏ chướng thà ta dùng rọt rọt tệ để chôn đầy được biểu nè chả hay thà ta dùng kịch thà bằng mạng phía rồi để dùng sống không tha ផលិតផលរបស់យើងនឹងវាឆ្លើយតបទៅនឹងតម្រូវការរបស់អតិថិជនពេលដែលយើងស្វែងរកបានហើយស្វែងរកមានថាយើងអត់ទាន់មាននៅក្នុងដៃទេគ្រាន់ថាយើងធ្វើវិធីសាស្ត្រ science based ចាវិទ្យាសាស្ត្របូកដកគុណចៃទៅយើងអាចរុករកចាគេហៅថា market navigator ចាស្វែងរកអតិថិជនរបស់យើងតាម evidence based ចាតាម science based លក្ខណៈវិទ្យាសាស្ត្រចាមិនមែនជាការសម័យសម័យទេណាចាគឺមានវិធីសាស្ត្របូកគេបូកដកគុណចៃចាតែយើងអាចធ្វើនឹងបានដល់ពេលហើយគ្រូគាត់ចាប់ដើមមើលរបាយការណ៍របស់យើងគាត់ចាប់ដើមមើលបទបង្ហាញរបស់យើងគាត់ឆ្លើយប្រាប់យើងថាបើសិនជាយើងធ្វើផ្លូវអញ្ចេះវានៅខ្វះខាតអញ្ចេះវានៅមានបញ្ហាអញ្ចេះចុះអ្នកឯងមានបានគិតអំពីតម្លៃដែលអ្នកឯងដាក់ហ្នឹងវាសមស្របទៅនឹងតម្លៃដែលយើងសម្រាប់ចំណេញហើយសមស្របទៅនឹងតម្លៃដែលអ្នកទិញហ្នឹងអាចចំណាយបានអត់អាហ្នឹងគេហៅថា economic មានពាក្យបច្ចេកទេសមួយតែខ្ញុំចាទៅបើកមើលសិនចាខ្ញុំពងទៅសេអាហ្នឹងដែរចាពីព្រោះអាចាយើងអញ្ចឹងគ្រូរបស់ខ្ញុំគឺគ្រូជោគជ័យហ្នឹងឯងចាប៉ុន្តែមិនមែនយើងនិយាយគ្រូជោគជ័យដែលមានត្រឹមតែយកឃ្លីបយកពាក្យស្លោកពីសភៅយកមកប្រាប់យើងទេគឺគ្រូទាំងអស់ហ្នឹងគាត់ជាអ្នកសរសេរសភៅទៀតចាគាត់ជាអ្នកសរសេរសភៅតាក់ទងទៅនឹងអាជីវកម្មហើយគាត់ជាគ្រូធំចាគាត់ជាគ្រូធំនៅសកលវិទ្យាល័យធំធំនៅប្រទេសស្វីសចាពីព្រោះប្រទេសស្វីសហ្នឹងតូចណាប្រិមត្តក៏ប៉ុន្តែមានសាលាជាច្រើនចាដែលជាសាលាល្បីហើយមានគេឈ្មោះអញ្ចឹងគ្រូដែលមកបង្រៀនយើងនឹងសិតតែគ្រូចេញមកពីសាលាទាំងអស់នោះអញ្ចឹងគាត់មានស្នាដៃច្រើននៅក្នុងចាការផ្ដល់សេវាកម្មឬក៏ផ្ដល់យោបល់ផ្នែកអាជីវកម្មហើយគាត់ក៏ប្រហែលជាមានអាជីវកម្មផ្ទាល់ខ្លួនដែលខ្ញុំអត់ដឹងចាយើងដាក់បន្ទាប់ពីយើងបានស្វែងរកទីផ្សារនៃអតិជនរបស់យើងបានហើយតែយើងអត់ទាន់បាននៅក្នុងដៃគេក៏យើងគិតចាព្យាករហ្នឹងគេហៅ foresee ចា foresee មានន័យថាគិតទុកជាមុនឬក៏ព្យាករទុកជាមុននៅជនរបៀបអញ្ចឹងចាហើយមួយទៀតថាតើព្រោះយើងរកបានអតិថិជនដែលយើងបានព្យាករទុកហើយថាតើតម្លៃរបស់យើងនឹងវាសមរម្យឬទេនៅក្នុងដែលយើងចំណេញហើយនៅក្នុងលក្ខខណ្ឌមួយដែលអតិថិជននឹងអាចចំណាយចាចំណេញបូកចំណាយចំណេញយើងចំណាយគេចាអញ្ចឹងដល់ពេលដែលគេចំណាយក៏គេមានចំណេញដែរមិនគេចំណាយចាអញ្ចឹងលុះត្រាតែចំណេញទាំងសងខាងហើយយើងត្រូវវិភាគទៅលើ economic viability ចាអញ្ចឹងកាលណា economic viability នឹងវាមានកម្រិតរបស់វាចាអឺយើងដាក់ថាកម្រិតខ្ពស់កាលណា economic viability នឹងកម្រិតខ្ពស់នេះតែមិនមានន័យថាអ្វីដែលយើងគណនាមកទៅលើតម្លៃដែលយើងទទួលពីអតិជនរបស់យើងនឹងគឺវាសមរម្យបំផុតចាមិនថាបានន័យថាពួកគាត់នឹងអាចនឹងចំណាយភាគរយដែលគាត់អាចចំណាយនឹងគឺហេតុផលនឹងវាខ្ពស់ហ่ะចាកាលណាយើងអសហាយមានន័យថា reason ដែលគេ pay នឹងហេតុផល the pay នឹងគឺមានហេតុផលមួយដែលខ្ពស់បំផុតដែលគេត្រូវតែទិញផលិតផលរបស់យើងចាឬចាំបាច់ចាត្រូវតែទិញចាទាំងអស់ហ្នឹងយើងមិនមែននិយាយសម័យសម័យព្រោះមិនយើងគិតហ៎ចាយើងគិតអំពីរបៀបនៃវិធីសាស្ត្រនៃការដាក់តម្លៃតំណែងចាអញ្ចឹងខ្ញុំគាត់ចង់បញ្ជាក់ថាពួកខ្ញុំក៏យើងអត់ដឹងទេចាយើងអាចដឹងបានទេទាំងអស់ហ្នឹងគឺយើងដឹងតាមរយៈគ្រូរបស់យើងដែលយើងនិយាយថាជាគ្រូជោគជ័យតែខ្មែរយើងតែកណ្ដាលសំគាល់តែលើពាក្យគ្រូជោគជ័យច្រើនដែររបៀបដូចយើងនិយាយពាក្យ
pha lên chẳng hạn, việc pha kia chẳng hạn á, dạ còn tại một cô đã chốt chơi cứ mình ai chốt giờ miên cứu đấy, cả cứ thở tầm miên cứu thở tầm miên nhẹ bằng hạt bằng hai mình ai từ trẻ ai mà thế chả biết tôi tầm miên cứu nó cứ nhẹ bắt đầu dự báo chúng ta dùng ăn ban từ hiện nó không thân nào giờ chủ nhiệm này business administration man chả chủ nhiệm cái bề mặt bị ế nhưng mình đang đã bỏ cái khai về chấm bề mặt chả bề mặt khai ai không dễ khai đã bị khai dùng bị cầm cháy chả BBA bạn nhà bắt chịu cảm chả rồi có nhà bạn nộp đất này chịu cảm dương ăn ban thể hiện từ không thân nào mền phân tái dương riêng bị nhẹ để miên bọt vì sao chả chả cái ao dự báo đối với những đo sẽ và cam sẽ ở kia nằm mấy cái ao dự báo mà dương chẳng dương hiện tam dạng chả chở nè chả lấy lấy bộ quan nó có chặt tóc thật chỉ cứu này chả chỉ cứu được bao dương này có bàn tay ở bàn tay cái máy dương cứ cầm bông tại đá thoi cái rồi miền này tha thoi cái rồi nữa cả áp vì vật thôn thì mình nuôi ở trong cô đàng nó sọc kia kẻ đai miền vẽ chụp chơi chẳng như vậy mà chặt nó đai miền mỏng nhưng mà đai lư lư mà đong bằng post tam Facebook nó ngồi dương từ đặt tại ấy chẳng là bàn tay đừng sơ miền này cha và đó mày video để cái post nó cứ video nó kẹt tiếng nhà cái bộ cái thơ video mà ra bảo dương từ hiện nào video mà hết vậy mà thua tim xa rồi bây giờ dương cho mỗi từ hiện vì thi xa thua chỉ cam lặng lặng chẳng là ta tụ bây video nó kẹt tiếng khăn bọn na của bà chia chun kê đoạt cổng rác á chà đoạt sơn nhẹ mưa sơn nhẹ chlong chà lại để chà vì cứ khi ai đầm lấy từ lớp chà ca sắc xà chà ca sắc xá tam lủng đập lủng đói rồi mới có những cái thằng đầm lấy này ca sắc xá tam academic đã cứ đang là đồng sắc xá nó việc bùa chiền chà tác khi mình bên vậy tha nhẹ đại ở miền đồng ca hiến cứ thằng đồng sắc xá ấy mình ai miền đồng ca hiến bị chi và cam này cứ miên đôi khi có bàn tay con tay kê từ rồi nhẹ na để ai bắt đo gì và cam bắt đo bắt xa mọi cái nó cứ chỉ nhẹ miên chủng nè chủng nín bật bạc cọt cha cứ chỉ nè miên accredited cha accredited miên này tham miên nồng miên phạ cha miên phạ miên sinh nhà bật miên bật vì sao cho bạc lọ năng bàn accredited cha đôi tí ho nè đây quạt miên chủng nín kháng bật đạ tôn chứ quạt bật đo bật xa kháng này này bật đạ tôn năng miên quạt còn hồ si ban chân này khuôn này hay tập đo bật xa ở kế thế cha cứ đòi xa miên accredited cha ưu tí ho chạy cái để thiết bên đây ta chỉ post ở chỉ sảnh nhà bạn môi đại pleasure cả cha được thì họ cha kiểm bằng hai mối nãy cứ chỉ ai cái xa đại sao mấy kiểm giả xế cha tiện tông với crowdfunding cha nhưng mà toàn vô là sẽ crowdfunding này bọc cọt đấy và bây mặt trong đất nhưng à chưa anh có đặt một bình luận chẳng muốn bây đại sao mấy kiểm ban à cái để thiết chỉ nè chụp bạn được không vì sai tình kia chả law of executive law of banking á chả mà vậy để quạt bàn riêng hay quạt phượt cà màu đó chả cứ quạt bàn sạch sẽ chả quạt bàn sạch sẽ ở ai cái xa nick cứ ai cái xa sai chưa được bỏ quạt chả hay miên chưa ráo nữa chả miên chưa ráo tổng quạt mình tên quạt bàn sai chưa điếu chả vì vậy để bẹp con chưa mới được crowd of funding cho phép hai giờ quạt miếng sinh nhà bạn bao quạt tiết cứ sinh nhà bạn nơi vật tế cha nơi cái đại học university cha university nơi Liechtenstein nơi school cho lại nơi Liechtenstein về thứ ngày để quạt tự sinh nhà bạn nó cứ chỉ thứ ngày để khi nhóm tự mình nơi Swiss cha mình nơi Swiss ban dạ pe lo dạ pe mặc hai chiếng tề pe nó sau mà khi tự sinh nhà bạn hay có quạt thưa cá cha ban cầm bông thưa cá ao giờ tệ chốn tệ tôi chỉ mới nó chụp bắp nơi vị sai từ nhà kia cha anh ban cái hậu tha accredited cha accredited advisor được có consultant khi mà dễ thì mình đây tha mà long xe ở đây luôn ai nằm bay rồi tệ chân này tệ chả bộ dưỡng rồi tệ tệ chân mấy bàn tay việc nông lại cả nạn mới xe bên đây tha không lại cả nạn mới sọp chữ bắp nâng trăm trở chả cứ dương miên lại cứ để thịt skill bao dương bật bọc cọt ấy mùi chả không thấy nó sọc không ai bao dương mình chầm mèn chẳng hề nó bị đại trăng bắt đầu dụng bao rồi còn trăng dễ bị hướng thà thôi chẳng mấy ở chuột chay nó cứ bụng quạt từ bốn quạt từ mưa video chuột chay nó kéo tệ chả video tệ tôn mùi bằng cao nó tham một bút lâu chất chả bằng cao nó tham một bút lâu chất không cao bằng cao trước đây xem đôi chi chả Robert Kiyosaki ấy bây giờ chả Robert Kiyosaki nó cứ chỉ nhận nhận đi pon super rich dad poor dad đấy nó chả hay nó đúc xem tiệt đại kết phơ vị đại ok tạm ơn nó cứ chỉ nhận được xe rồi còn chỉ nhận chụp chơi nó cam hai tư man mà nuôi nó cái bất tiện không chỉ biết xem ở Mỹ nó mong chả ở Mỹ cứ cái lại đã thay mới chả phải chạy cái thay mới cái rồi nâng nâng vì thế xã hội lôi thay mới cái mau về Mỹ đây chả hai bữa tao mau tiết miên ở môi nó chung môi em đắng ấy chả một hiện chân chân nó được nơi Canada mà nè nâng chả một đôi hiện chân nó một pho pao pao
một đàn lộc ấy chả đàn lộc nó chả có con chỉ nhẹ thưa video rồi biết tẹt phiền nói kê cho hiến dây cho mỗi con hiến vẽ chụp cho hiến ấy chẳng đài chả hay bà cái thưa mày nè nó không quan thưa nè chả có vấn tay si son lên bản nhà bao dương thế cả na bản nhà bao dương cũng mình biến cái ô tiền mà thế chả hai đọc bê dương khơi nhà à ca hồ si trong địa bàn lôi xuống lắm chả cho bà cát vẽ bằng hiến tớ chả bà cát vẽ bằng hiến hiến tam online cái đây offline cái đây là do tham mình nè do tầm một hai trăm đô la nhưng một tí hoa dạng tệ cho mình đứng tí hoa một on nè khơi mà này chả hay nó lụi sập hơi lụi thì đâu chả mình tên đọc bê nè đài đó advisor đó bác sa mình tên kẹo trên mục chấm tệ chả cứ trên mục lạc nạp lâu ca tầm đo tí hoa ra kê miên register chỉ company chả cổng hôn đúng mới có cổng kê mình register company mắt bằng tay kê miên sử nhạc bạc kê miên lịch khách bạc chạy phá lấy cho kê chỉ crew chả nông nông ca phát đo dự bó tự đo nhẹ thừa chỉ vừa cam đại quân mình tuân bán cho lòng cặp chả ca sạc xa vì được biết thừa chỉ vừa cam đã gần nạn đá chẳng kể ai phát đo chỉ dự bó kê thừa chỉ cầm rộng chỉ vừa cam đúng ớt ao tại mà đo đồng bấy ở đại xa nơi chả cái hào thật sự thề được hiệp chỉ vừa cam đồng bó dưỡng ai ruốc bán dùng vài mình tha bán buôn đọc cho nam hết bật tư vinh như được có chỉ vừa cam nóng cái hai tháng khi là chả tự bán khí rồi mình ngọp tư vinh chẳng là mệnh chúng tôi chỉ vừa cam nó bị slap tư vinh chẳng là mệnh chẳng tệ cứ kỳ những tư ca này chùm này chùm này có đại miên accredited trầm trơ cha chắc những ai hay có thật chỉ cứu chụp cháy các bạn tại cứu chụp cháy được biết nó cứ kia sẽ khơi nhỉ nhà của con mình chưa mình nốt đại chỗ chết bằng hai anh tam social media cha bằng hai anh tam một cha tam sát tin sát thiên nã tề năng kê cha kê lệ ảnh nên đây tha toàn mình được năng mà rô kê rừng mới có kê bằng hai chị advertisement tha kê miên cầm hôn cho chmua này tì bạc xa và đo xe bà cam xe xe nhảy chị đào chẳng là bởi mất cha đối chân này hơi chúng ta lọc đâu với cha việc thật cứ chụp chơi mình sẽ ta khó tế chà tay còn là chụp việc để dùng pha như thế chà vì vốn nó sống không ai dương cứ pra tại trước đây để dương an vì sự phẩu chà xong tổ biệt trước đây nhầm giấy khó tiền ở vậy cái nói cứ thở ca theory cứ thở ca trước đây được nhầm hiện hóa ngay nó cứ hiện theory hai bộ tổng mà tiết bàn khu nâng ao dương nâng bậc cao cùng nâng ở chi vật cam to luôn mới được cái dương miền sạp hóa dương tật xe cùng nâng ở chi vật cam nâng cái khu nẹ mở thành ta việc khoa trả lọt hoàng nà miền bánh cả bánh hà lại nà đại dương thở ca đồng rời chà chẳng bởi dương thiệp tới lúc khu bao dương nó cứ khu đại ao dương chuộc chay nâng ấy chà cứ đại bằng riêng ao dương chuộc chay nâng ấy tại mình mến chiến nẹ đại còn tại thua video hãy đạp lên nhé bây mất đạp lên đục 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 hay hay nè nóng vấn à vấn phở tìm xa rồi biếm chấn à chà chúng cá nè mơ khá chà mà đủ sợi khá mơ hay lúng à chà vì phụ hai đấy mà nụ thằng o nóng vấn riêng chấm khuôn chà riêng chấm khuôn máu khối xa thay hình dây máu cụ thà vì chạm chấm bê đôn á chà chạm chấm bê đôn rồi biếm này ca phở chi vật cam tại thờ miên ở ca không phít khí nha mên tên ta bởi dương mà hiến nó sẽ rốc kê bản dương đăng chà ca không phít nâng vì thờ tầm miên này phụ ca hổ xí bằng tay kê không phít vì khó bị dương vì khó bị dương nó trăng ná cứ ở vậy thì cái compete kia cứ cái compete từ lớp technology, chả compete từ lớp bậc quốc bậc từ lớp bậc trai cả vị trí, bậc quốc bậc từ lớp rộ biếp này cả lụa, chả à sai lớp bậc trai cả vị trí, thay đại kê rộ khơi, bà sinh chỉ bậc lớp tập hợp bao nhiêu người ta lớp bậc trai cả vị trí chả thế, chả cứ mình ai thì compete chỉ mỗi cái bàn tê vị trai như cái bà đây, chả chẳng hay ở nơi bậc tê chuyên lớn cái compete kia à sai từ lớp chồng này đang chả hàng chỉ mới đang snow, chả thương mấy áp vốn à lớp tập hợp đang ao việc bấm pin tầm rồi cả từ chỗ nước ban căn tài chán hay ở cái thưa ca compete kia từ lớp côn độc hiệp chả côn độc hiệp nơi phần lớp tập hợp chả cái mình mẹ đôi dương thưa ca compete kia đại ca mơ khơi cái tàu mục luôn hai bờ dương mình chạm vào đam thưa tê dương đường đa cao cái giống như nó sống đấy ở đây nên phải chỗ trước đây đang chỗ thế chả khổ ở đây vậy bị trước đây thì dương thời tập tiếp tiếp mỗi kế hay mơ khơi cái đa tàu mục hay dương bờ dương mình chạm vào đam thưa tê dương đường đa cao cái chả chẳng chẳng hạn bạn khi mà cơ thể bảo sân bảo miên khmer chỉ cho ban mà riêng được cái bật tê chả nút nâng chui áp bị bọt bật tê ban cho ra bật tê mỗi miên ca áp bị bọt lúc ra tại bờ chia chốn ban đa trên bị bật tê rồi bọt luôn tới căn bật tê đại cổng bụng áp bị bọt hai có nhóm tới tour ban bịa chả bịa hà chả bịa cái hào ricon lẽ cả nạm mẹ nghĩa chả miền này thà ricon hà ai có đói có rộp ai có đói có rộp chả tới nơi rộp bật tê này ai nhất nhóm xôm mình tự khăng ấy nè ricon nâng có vận tải kim trang bật trẻ thà cái na bật tê kê vị chuyên lớn bật tê kê vị áp bị bọt chả cứ nốt cổng đặt bật chia chốn có áp bị bọt này cứ kê tay tại xoay rốt ở vấy đại chỉ phần trở chả bởi ông lấy cái hào thao right direction chả chẳng hợp cái này dựng đá từ tam phần để trở hai cứ dựng đá từ đó cô đá từ bật bật có thể chỉ cô đá tam chả lại cái này sạc coi phi vụ bệnh gì cả
miền này thà đa tam phiệp cha toàn sấmay sấmay cá này cá áp phì vọt này bị chạy cả bị chia nó lơ sờ còn lộ và tai bà dân chỉ riêng nơi tai bản to cha cá còn tro có đôi chỉ mình ban xoay vô cá riêng sốt ở ban trầm trớ pi rượu biếp này cá thua chỉ vừa cắm rưng môi có riêng mình ban từ tẹt tôm chỉ môi nó tí hơn nó sọc mai giấc vãi nè chấm nến này thua cá lơ bị say từ xe cùng rồi mà chỉ vừa cắm cha nhưng squat bóng sau đây mình nè cha lơ quật nơi cá vật tay hai quật miên chấm này đang chờ tam bọt bị sọt để quật riêng phong bọt bị sọt để quật ban bị cá riêng sốt nâng quật thua cá ở nhiều to tại mà đó, dạ, sản phẩm cá sấu xê cùng rồi mà chưa vừa cam robot quất từ đó tại thị trường chỉ chờ nơi bất tiện mà, dạ, nên chẳng bộc cô được biết nâng hơi đại xong nâng dương tới từ riêng bị quất, dạ, có vận tải nó về để quất bằng chân dụng bao lấy cái cha và rom bị phù quất bán bằng hai ta quất chỉ nhẹ chuột chơi ấy thế, dạ, quất mềm chỉ nhẹ chuột chơi không phải chưa vừa cam tết vận tải quất chui ấy nhẹ thua chưa vừa cam nó chuột chơi, dạ, đỏ p để quất top lai ông dạ cam bị thi lai ông ấy đấy, bình mật đó, dạ, có vận tải đại sai khoác cá quan trò đại sai miền cam bỏ chân nào để dân tới, nội sai khoác cả quan trọng của quất ở miền trung bộc trình mọi được nông bị sai chấm núi nơi bờ tây khmer dương tây còn là quất chuôi nè chấm núi nơi sọc khmer ao ấy thưa chi vật cam nằm bay đa từ đó cô đa tam cùng rồi mà chi vật cam được bỏ quất hay cho mày nhóm có nhóm từ xưa quất này nhà đôi lỡ nhóm chẳng do bật hoa y kia mà từ lũ nơi sọc khmer thôi bây bật tại nhóm cha miền cùng đất nước nông luôn khai vận tay nhóm từ bắc xa chỉ mới quất vì bắc quất cứ chỉ ở cái đấy thì cha cứ nè chấm niên tại mà đó cha nè chấm niên tại quất thưa ca chỉ mùi nâng à tệ từ chôn nơi sọc khmer hay quản chôn lòng bị nát cùng đất à tệ từ chôn nâng chà trong trang vậy ta chạy anh tệ chân robot quá cứ như mà cha chi vật cảm chẳng chi vật cảm robot bong sau đấy nó cứ kêu B to B business to business owner phần tai à tệ chân robot quá nó cứ thua chi vật cảm B to C chà business to consumer cái như vậy mà chà chẳng lấy cái miếng này là quạt trang lụa tầm này như vậy chứ standard thông chà chẳng à tệ chân robot quá nó cứ chỉ nhận tên là robot robot quá chẳng có ở đâu là thở đau mà chứ ở đâu là thở thua bị ná tới ná thì phần tai dương mưa bị khéo tới cứ quạt đôi chỉ che chở chẳng chà nhẹ để mà chà chi vật cảm đó chà cũng phải quạt giấy mắc cứ đôi chuyện này chỉ vừa cam chuột chơi chẳng tách quạt sắc đăng thì quạt tật tẹt quạt tật thở từ tẹt to chuyện môi nắng chả mẹ chủng niên chị credited đó advisor chả mẹ chủng niên mình sẽ nhắm mặt trong đó nằm đây đó bắc xa tại ngoài quạt xong ra vài quạt lụm là được họ bắc quạt tật cắn chả cô đã mẹ tên rồi bắc quạt chẳng bong sợi nắng cứ chả tẹt chân được bong sợi nắng chả bong sợi để nhom giấy nắng chả cứ tẹt chân được bắc quạt tại chân bắc quạt nó mình men chuyện nè tẹt chân được bắc quạt nó men chuyện tên là được họ nắng nghe chả cứ chuyện nè lụa và là tập hoàn năng tạo tệ để chuẩn quạt và to tiền bởi mình nhiều đấy chả chẳng hay quạt đòi xa tại quạt mình bán chỉ một nông hội đại bằng bằng hai nơi là đại quạt nơi social media vì phủ quạt đó nên lụa ấy ở tệ để chuẩn tinh là tập hoàn quạt đấy chả quạt vơ độ bài cá quạt và đòi dự báo ao ở tệ để chuẩn đại chi mà chả chỉ vừa cảm mà nó gẹo bi thủ bi chả bi thủ bi hay bi thủ xì rồi tì hò chả nhóm lụa khoảng hai rấm tại tệ thị trường là sọc mài nhưng một tí hói nè mình toàn chỉ cả vấn đề cho tệ thị trường đặt tên và lật qua khi nhóm nó cứ kiếm thua chỉ một cam B to C business to consumer có vận tải khi nhóm chỉ tệ thị trường được bong bong sau đây mà tăng tiền chả tập hết chả business nó kêu hào thạc B to B vì bộ bong sau đây nó quạt ba cả chỉ một cam mới đo đặc xa mà ở khi nhóm chả chắc chắc đọc về là ưu tí hơn bởi khi nhóm thua ban chốt cháy chúng mua quạt ở sân miến này chả miền là chúng nhóm phục chúng nhóm chả cái score cho nó tạm dạng là được hoa để nhóm lụa biệt để chung được bằng nhóm chắc là bê kia score quá đó bê để quạt dễ tới cứ mà nó đỡ sơ chạp rộng nâng sầm đây quạt tức chạp rộng sầm đây nè để quạt miền mục mọt nước nông sầm cung rồi chả chả có bằng tay bê để môn quạt thừa chi vào cam quạt được bạc xa chỉ mùi nâng bọc rồi nâng rưu con nhẹ na cả đó để đọc bạc xa phần này xỉ vã chả dụ bó lớp này cả thừa chi vào cam cả cục rộng chi vào cam đồng bè rưu bàn dùng vậy chả đối chứ này em sẽ đọc màu vậy chả cái na bởi dương chọc chụp bẹ chụp mũi nâng bọc cô chụp chay để dương khơi tầm chả tí mùi bọc cô chụp chay để quạt chụp chay là chỉ vừa cắm mà nâng mùi mùi tiết cứ kêu chụp chay chả nâng pì chả kêu chụp chay nâng ở quạt mình miễn chỉ accredited đấy chả mình miễn chỉ nhẹ chụp nến này investment đấy nó sọc kế ưu tiên hó person mà bảy mà trong thua chỉ vừa cắm chả rước nhẹ na có trong thua chỉ vừa cắm để quạt mình toàn đăng thật thời thời giảng mấy quạt được bong xì và cắm từ ao ấy mồn tray nó chả mình tray bong xì và cắm từ ao tình nghĩa kia đai mồn tray tiếng ao nó thua ca nông tình nghĩa kia nâng chả xong bây tập tinh hôn cả đời chả xong bây tập tinh hôn có cái mình tinh tam chặt luôn ấy đây cái từ bị phía xa chỉ mỗi nắng môn tray để tình thưa ca nó không tình nghĩa kia để bắt đầu sẽ và cam nó không ca tinh phía hôn hai cái nhóm snap ấy nè nè bắt đầu sẽ và cam phía hôn sọc không ai comment chị ạ cái đi thích đây chả nhóm xong vậy chú ba chả bây mình có mọi chuyện lắm chả đôi tia ho phê được bay là bay để quan miền cái follow cho nó còn bắt đầu ở bắc xa cho nó nè phần tay xưa thật quan credited art cứ ở đây chả cứ quan còn là miền phê facebook hay quan bậc cái bằng mối bỏ miền quan bậc cái thưa video chả đầm bay ở đạp ở dưới đạp tới việc tiền chả
dân đọc về dù dù tới dân thử tới cho số hiện mỗi kỳ chả hiện mỗi kỳ đại kê mến chị ai cái đi thịt chả mến chị nè chụp điện chả nhưng gì thì mến mình nên tham mình ai đồng lấy nè đại quạt sao cho điều khuôn ai nhé chả dân sao cho điều khuôn ai dân ban thử mà đăng nghe gặp còn tay dân ăn ai tới phần hiện kê hai do lôi kê bán này chả pro dân vì ai tay nhà với dân ăn cất vì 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 cái hao thạc côn được thoa dân chả thưa đó chả sau không ai mến chụp ba tập lọp ấy thầm thở chả ai tại dân ti ho dân miền trần đăng ai cô xong hay dân sao cho điều cho ra dân tình ai cái sao pk mau hay dùng thua video đó ở cái follow cho lắm nhưng chạm đảm bảo vệ bằng hiền à chả bảo vệ bằng hiền chơi hình cho bằng hiền tên hôn bằng hiền chơi hình cho chơi hình cho chẳng á ta làm bất nẹ bằng hiền nó có còn mến chia specialist chả mình mến chia accredited chả accredited vật bạc tệ chả nó sầm rạp kêu chụp chạy hai kêu tặng nó cứ bậc cai nó không can vậy bậc cai nó không ca prau phịa bịch anh nó dùng snap bắp bảy mình dùng snap từ bông ở toàn châu này chả ở toàn miền ca chụp chụp bẹ nó snap tọa bát tiết u đôi thủng châu là nhá đập tới tiết đôi thủng châu là chả chắc bà bản nhà dương rẻ té bản nhà dương rẻ rẻ té cứ cái ô tiền bán hay chả cái ô tiền ở dương đập cái lông chỉ mỗi cái là hốt đó dương thừa ít khó chả phù khu tầng ở nắng chả cứ bậc cài chả bậc cài nó không cả prà nó cái hào thái chất sạch chả ta tam bắt đã mất nhưng vậy men chả hương chân chân vì mình ấy bảo bạn thôi thì dân hiến nó cha tầm bom chập sinh nhà bắt mui mui bảo bạn chân ấy cha mình còn là mình vậy ai kia chưa mình say bảo bạn anh đang sẹp nhom nhớ lớp mất cha bà sân chỉ miên trong miên chăn tẹt thưa với nhá cha ấp miên bảo bạn thì và chạy cả phía kia miên chả nè cha dương sao dương miên pế sao chưa được làm play tới vị thi sát thưa video cắt to mẹ sát cha đặt play cho lại đục lại tẹt tiếng liệu chấm khlu lại tẹt tiếng cha hay bóng út xong phải ăn tít tớ cha hay như vậy là cái nạn đấy là chụp ba ha cha chụp ba tên vô hạt pho nè cái nè chuột chay nít nè chuột chay nu do hạt pho nè bị chia sang hiện dạng mình giấy đó cứ chia chân chưa bạn á chả chia chân không ai dân cái sủa bằng bụi chân ấy đang nhầm giấy mình tên chả cũng khấn cái nhầm chả cứ sủa nè chả bên tay sầm khăn tay chăn tẹt nè thưa nông dân lạnh nặng ọt chả nè khác còn bên quần thoa có buộc có thưa thì tụi bây còn đăng thật phơ ban cả đảo chả được nhầm giấy dân dân không dân ụp máy nè cái hiển chọc anh đồ bằng đất bằng phẩm ba và vô hiển chọc vẽ mùi mùi mình sủa lên mồm mồm tạm ăn cái ao nhà mặt dương chả cứ kì chả bắt đầu nửa ca nghe anh bọn ở dương thua chả nó được nhom ấy ngày ngày sợ ca nghe khổ hay xua làm một ca nghe chết bằng coi like đấy chả đời xá chật trong vậy chả trong chạy rồi lại hết bây để nhom một coi like nó cứ nhom bán phao phim phim cứ nhom kịch ấy chập khơi bây nhom like chóp á lâu tiên hôm nhom bung keng chỉ mỗi nửa độ bài ca để nhom tự xê chả độ bài ca gì em pi cũng đồ chưa và cam nhom tự xê chỉ mỗi nâng mật rùm thân nạc nhom nóc chả miền bay nè chả lấy nhom bung stea biển tích đập bây nhom kịch ha ô bữa stea hành dân dương lại dương bung kịch tiếp kịch tập chơi ngày chả dân dương like cả là mau người tới việc thôi dương bung phao cùng đặt tham mây màu bà này chả dân từ lập từ vĩnh bà sân chỉ kêu chụp chơi nuôi quạt miên sân nhà bạt trầm trớ hai quạt chỉ nhẹ sờ sê cầm rồi chỉ vật cám hai quạt chỉ nhẹ thua cá chụp ba loa nó không vì sai tình nghĩa kiếp của cái lại tình nghĩa cứ cái lại chung rục lôi chả bộ nhẹ miên thông thông nó cứ đã lôi trong tình nghĩa kia năng ai chả cứ cái lại chung rục lôi chưa cần cái lại chung rục này cá thua chỉ vật cám này nhẹ miên lôi trả miên này thà kê miên lôi năng hai kia chọn tục lôi năng ai năng cò thì cái trơ cá thua investment chỉ mỗi lôi năng tiệt chẳng cái trơ cá nhẹ chung nên nó vì sai tình nghĩa kia nằm bay chui kê chả có bàn tay vì sai tình nghĩa kia sọc mai nhưng mình toàn đo lủng đạp nắng nghe chả hai tay vì sai thì cái sổ không ai nhưng cứ miên tài sinh và cam đã lôi tục lôi tại xa lôi chả có bàn tay sinh và cam phải đo bậc xa chỉ và cam có toàn miên tái chả kiếm cực hành chứ chả vì sinh và cam phải đo bậc xa nó không cam tính khi hôn có toàn miên tái chả chả có bàn tay thằng on đang ở ai cai ai ở chả ôi bật tay dương nó bị đau toàn bật tay áp phì bọt đây chả bật sân chỉ dương nó tập tầm loạp tập đá lùi ti ho bữa nay trong từ tu ban nó sẽ và cam bậc xa này chỉ và cam mình đứng đặt kia từ hồi nè nè chả ở đằng hai tờ rồi nè ná bởi dân nơi sọc nít cái miên chàm khang tình kia rưu muối của cổng hôn tối tội miên đây thành trẻ ở nhạc lá quạt thơ ca nông tình kia cho ai chết đấy mình cho ai chết cho ai chọn gọi chơi thơ đưa trà nông tình kia quạt của ba cổng hôn tối tội luôn ấy nhóm ca phát đó gì và cảm tình ở nâng chà nó sọc xuyết miên trả nó và mấy nhóm bị muốn chà quạt trôi hôn cho mình một bụt mật hẹt bỏ quát cứ phát đó gì và cảm tình ở nâng hay đôi chạy quạt thơ ca nông tình kia chưa chà hơi chân ở chả lâu kim vậy thằng đó với kêu chụp chạy chả chẳng kêu chụp chạy bảo sân chỉ quan nó miên lại cái nãy chụp ba loa trong trời miên bảo bị sao miên nhà bắt ba loa nó lọ chả cầm tay bảo sân chỉ kêu chụp chạy chả tại thua video tẹt tiếng chả đặt playing bị cho mà đâu công bị chia chả vậy cho vậy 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 cho tới giờ đáp tới những đôi thằng chụp chụp bẻ chả đôi tờ vụ món á đáp á nhà đôi nhà quan trọng sợ lộ chẳng
chả snap kê từ bốn ở tận nón ấy chả IF ở tới ở tận nón miệng tàn na chả là hốt đón IF phẩm mán chả hốt mà ngày hốt ta mà đón chả này khác IF là hốt đón sai sầm vậy mau nhưng đang thằng quạt thơ là bị mất quạt chưa là bị mất chả nhưng mà đang là bật đạp kết rồi bao quạt đang giảng mất nhưng cùng kết hai bật đạp kết rồi bao quạt đang giảng mất mang tới chưa anh chàng tay tam bật mền bạn hai bật đạp kết tiệt chả từ bốn việc kết hai việc up tới tay snap kê du tới việc lung tới đó bạn nhà nó thẹn chóc bật đạp kết nó on bật đòi chả đập cất nâng on và nói là hôm đó chưa hay thử bạp luôn ai ngày khỏi miền bảy hà sọc so hiệp chả được có thử hay miền bảy hà phim phim tầm đó à bảy hà phim nó viêm ấy ao dương đắng cho à thử tỏa chạm pe đỏ du mà dương đắng hay khâu luôn o hay mà dương đắng là nó viêm bảy hà thống đó chả đôi khi này pe dương snap kêu chơi đừng on nâng hết đập từ bốn để ập từ nón ấy chả đập từ tít sơ từ nón đập từ bảy đôi hiện châu là đại ngày từ bốn hiện khang đã ngày từ phém chứa ngày từ bốn mũi châu chật kì chả à nó ngạ tẹt tiền cho ngạ trà cho chất rub riêng kì trà bên chất nơi sầm ro bọc kì trà bên chất nữa phụ tầng ớt nó cứ kê pra chất tật xa đầm bay tẹt tiền dương dứt tật xa tìm xa trà đầm bay tẹt tiền dương ai tật đạp kế trà ai tự in kế chứ mùi kế trà ai tự chưa chạy kế trà trong cái đó trà pra cậu bóng thông cả đá chá bày mật trà ở lớp em cho một vẹn tiền sầm rap nè chụp chơi lừa chỉ vào cám đại quạt của họ miền tây than tam bất đó mình mèn quạt ọt miền lối vậy chả cứ quạt cao cái nông tổ cô nè miền hơi sao vậy nha còn vào tay của ọt dễ cả lại nâng này chả quạt quạt dễ tha đam bay trong chụp chơi từ thưa ca ở trường chả đam bay trong ban chụp chơi từ sầm rạch hay ở trong nghĩ tham một ngày thưa ca bồ mùi đọc màu hay vậy mình khu công an dưới cái việc tra cứu sầm rạ đôi khi nhom tay luôn ai chẳng bà dân chỉ khi nhom ở sở ban kê tế và lầm lá nhom từng quay hiển nó được đập cô một tủ nhom hiển chỗ này kìa tay bực nhom ban kê nhá cứ nhom hiển chỗ lộc lộc chạm chỗ mỏng chả hay về được nhom kê khổ bắp bê được nhom từ xe độ bài ca và to tiết cứ từ xe tới hận hận tập ban là ồ chả cho bởi dương ọt kê đó là hôn một ngày thưa ca bồng mùi đậm bền ọt kê như kê là việc kê tích chả một ngày làm bồng mùi đậm máu ca nghe nó sống đấy nhá bây mất thẩm đậm máu chiêng ấy tệ đậm mùi máu đậm pi máu ai nắng khăng thoát rồi chả hay kiểm biến pê sầm rạ kiểm biến ấy trong trứng nè chăng nè chỗ kê nó còn thán trong chỗ chơi tỏ thưa ca ở chợn chả đi quạt chẳng một ngày bồng mùi đậm máu chả còn tay quạt đang thang còn lớn nắng quạt cầm bông tay chỗ chơi tiết tiết còn chơi lôi để quạt chụp cái để tinh sọc hợp hiệp với tay nhặt má này chả bị khôi hướng nông bị khôi ở tầm ná ca nông sợi đường nông luôn chứ có hay chả chẳng dương chư chả đôi Steve Jobs chẳng ngang là về để quạt chư thua nó quạt dễ tha bởi dương miền lối dương chua kê ai mà thơ cao dương bát tặng ở ca nghe bạc lan chả ca nghe thơ chỉ ca nghe te sầm ai ca nghe mà chọn phân tái dương mình ai chua kê mà đây khẽ cho nội dương tới nhầm đẳng nạp tiền đang Steve Jobs dễ như cầm mẹ nó phụ cái đã hút quạt hay cái đã Steve Jobs ta chúng ca nè là trẻ đã na chả phân tái sầm khăn dương mơ content chả content đang đi logic content nó về là o mình tên này còn vậy là p để dương chữ cái dương ai từ chùa kia mà đây khẻ chữ chỉ nổi dương tay chả chẳng đi khỏi chỉ dứt từ xa môi để cái trong chị dương thay trong ai thua nẹm miến á chả tỏ thua là hốt ở đây từ mùi nọc mang tỏ chưa dương prang prang clang mình tên đôi kia chẳng chả tăng bất kỳ miến tôn hay xẹp nữa chả cả đồng từ cô mai ở chả bụng đai có rô xì xong tôi bụng đai có rô xì tăng bị tôi có rô mà máu cả nó khơi ca hồ xin chẳng ấy nữa chả chẳng đọc bê kê bà to ca hồ xin chẳng tới hơi sọp nâng sọc không ai dưỡng đồng rơi ca này tự chứa nó viên mình toàn thả đo cũng rất mùi đại đại là miền sạp hiệp smog smile được nông ca bắt đầu dứt sàn để ca thưa đấy kìa buổi lâu đi thì hòn trẻ tệ chỗ này dọc không ai chứ còn ở đằng tha ta tóc tay cái tay giảm mấy hỏi hai thập tay nó chỉ tay đại sàn chả nhưng một thì họ tóc tay tay giảm mấy ở đằng thập tay nó sàn lẽ cả nè mơ tớ nhẹ đại viên đồng lái tay sàn nó kỳ tha sàn thì họ mẹ nó dân thua tay tay dân đầm bay kia đầm bay kỳ tha sàn đi còn tay bởi sâu tiêu không cả đạp vận tụ chả đạp vận tụ tay sàn chả đạp vận tụ tay sàn nó kỳ viên đầm lái được biểu mệnh chả kỳ viên đầm lái lơ cả lơ tha tay nó structure ấy thứ ban ở hải cả đạp rừng sừng hà rầm chả chắc cái nặng lương sừng hà rầm cứ cái nặng sừng hà rầm nát để thua chả cùng ao việt lịch bò chờ chài bé chả cùng ao việt lẽ cái nặng chụp phơi mờ tớ còn là mờ mà phơi tớ cứ phơi nó cả hái chả nó ọt xà đi chả còn tay dương ọt dương còn sập dương bị kia chôn dương hoàn toàn dương còn sập này đi giá xà nó giảm mạnh chả chẳng có toàn dương lại nặng bởi dương lụa sừng hà rầm pe có toàn dương nó chè lụa bán này chả tăng bị to bụi bông mắt rồi cả lụn chẳng để trẻ lụa bán tay ngay cái nói là có đó lụa lại bàn trẻ chẳng bán cái thở cá nè chúng mình này chỉ tìm ra chúng tôi này investment nó đo chỉ ở bạc xa nó mới thua chẳng mấy đầm mấy tới tôi nó đồng rơi cả tệ chôn nó dạ phê du một bài trẻ cầm lóng phê du một bài
hay nó nhiều tí hở chả chắc những khơi quả rộng xí chục cháy chả quả lụa trong sông hà rộng khá là trên đất sông hà rộng đại đạch bóng phốt nó không sọc chả hay quả đọc miệng đám tuần này bị môn máu quả có hỏi đám bất chung cá quả chả đám tuần quả mê mà gặp lụa chả quả cá nông tập cô này miền hay quả rộng xí à là biết là bò sẽ điên đang tăng bị dù mà hơi chẳng quả miền cũng nất phơ rương tả này đang bị trả nó ngày đọc bế hay quả phơ tất vì thở thật chục cháy luôn à tệ chôn riêng mình toàn miền cả áp đẹp này chả đã được kiếm dễ đứng ở rộng chẳng bị dù mà hơi mình đứng miền toàn đăng làn ấy chả đọc bế cái thơ lan mà hiện ở tây cố chả tên phở đó à lớn miền ạ chả đọc bế bằng mạng cho năm cái hậu tham nhân industrial revolution chả miền cả bạn đi bọt nơ vì sai ưu xa cám cái lên tên nhá là đôi tây cố nắng chả chắc được hiện tại bế mà đúng miền cả thì bọt nơ này decoration chả ca tộc tay mà để sọt xa lăng mềm tết bế nó mà đúng chắc làm dù lại thả ổ tộc tay chứ xa đấy cho nghĩ thật tình rằng hà rồng chết đã máu cứ đạp đạp này món chả po nó đã máu đạp bởi dương gì mà cái hai tha lẽ cái nào được là khao ở trong tôm mềm khi mới nghĩ là khao nó cứ cái hai tập po vì chào chai pe chẳng hạn chả nắng như một tí hò mùi chả nói chuyện này hai ông chả ở pe khác dương đạp kê dương tới cái lại na để dương cực hà vì trâm trâu bỏng phật chả chạm dương ăn buồn bên tai cái lại na để dương song sai với cùng toàn cực hà kinh dậy cáp bật nha vì miền hướng này dương ăn đang bị khỏi cái nón tiền chả đôi pe đại kê chuột chơi hai kinh dậy sẽ cái xóm đây chả kinh dậy sẽ cái thử đây hết chúng ta mơ nè follow tiền chả nè follow nó còn chưa này chúng ta nè chốt chế nên dễ khó mà gặp luôn nha con tay nè đạp nó ở đăng thì hai đấy mau bị nó chụp chụp bẹ nó ngả cái chốt chế nó á nha đọc bây chân ở hồ error cái khơi như ở hồ cũng không cái khơi mình hai dân tự chụp cũng không cái đi con tay dân ở đăng hai cái lại na việc trâu bật bật cọt đại dân cua ăn nửa tám cái lại na đây mình trâu đi ti ho thưa cả một mùi đọc màu ấy vô một phần nửa status ha chọn chốt chế tòa thưa cả trả ơn khăn này hình chẳng chà mình tệ phải mất trả thưa cả tam stock đà trả tam tam pen ca mua chụp bạn lo trả tam vô tờ sa môi trầm trơ mình tiêm ti ở dương thực ca là hốt ở đây ập buồn thế nhà ao từ dương miên plong pe khi nhom miên pe từ nên tích cho phải mất chọc khải môi á khi nhom plong cục mốc chọc hay chân khi nhom đồng phơ pan ca chỉ vừa cam môi khi nhom cắt to chỉ video miên này tha khi nhom miên chỉ slide trả khi nhom miên chỉ slide khi nhom bình dồn mà slide nó trâu thôi dạng mạch là nít cứ chỉ pan ca chỉ vừa cam là mỏ ông cha đại dương là mỏ khi nhom chọn vậy thành trẻ mẹ chỉ chỉ vừa cam mà cha từ nia kia mẹ chỉ chỉ vừa cam mà cha sinh tha kia khnà thông ấy để trả cứ chỉ chỉ vừa cam tôi là mỏ nơi sọc kế cái nào chỉ vừa cam nhưng bọc lọc trâm mà rồi nè ấy cái hay là small business đó, chả tụi bay pram rồi nè, còn nơi là small đây, bình mình ta nhắm tai viêm của bạn, viêm là dọc mai dương, bọn đang chặt tụt nào, à chỉ một cam thông thôi, chả, ta là dọc cái to đấy là một bọc lực cái sợi tại chỗ sàn, chả, rập sàn nè là đôi sợi lột, chả chỉ một cam mùi mùi đôi tì họ, iki ấy nữa chả, bọc lực mềm tít nè, chả, tôi cho nên ở cùng rồi lại nhắm thôi, nó cứ sản phẩm small business, chả chỉ một cam tôi nó mềm nên đây ha, tôi chứ chấm nuôn mà nuôi, nhà chấm nuôn employee cái việc chấm lại chịu cam tôi thôi mà sai là chấm nuôn bộc lực này thưa cao dương bộc lực mà rồi nè nó còn là thật tối đây, cha chịu cam là toàn thống vậy nè, cha pram rồi nè còn là thật small business này, cha toàn tại bộc lực cho ra tay dương anh gì thì ok nó sống không ai những pram rồi nè còn thống này chẳng tới, chẳng cùng rồi chịu cam là kiếm thưa nó cứ sầm rạp mà chịu cam tôi là mồm, cha tôi tối để dương hay sống không ai những miên mà có lúc nó cha mà cha chịu cam tôi tối cho cha chịu cam tôi tại miền bên đây tha chịu cam nó lụa là bỏ tít tối cha lụa là bỏ cho ra cần ỏi chà phần tay cái tùm hôm employee chà tùm hôm tiêm xả chà nó còn đang tối này phần tay bởi tí hỏi chi bởi cam đi tiêm ở phần này design từ nghĩa kia phần này propon bằng đài internet này ISP chà phần này design sân tha kia thông thông mà năng chi bởi cam bởi cái thông mẹ này bởi vì miền xa khá chả ơn chà chẳng khi em thua video chà nơi ai cả xa để khi em bàn riêng hay có ai cả xa là hay là tặng ơn khi em vô tặng khi em ăn đồ vật nó không nói chi bởi cam được bọc nhóm chà xua thả chốt chơi nữa chỉ vừa cam nhóm cứ bật kết vì chả sầm tú nó cứ chốt chay nó không cầm rất bắt chạy bòn nặng nhưng chặt tục thà vì lo rồi chả còn phần tay xua thà chầm nối ba cha nữa chầm nối bên ban sấy ban tinh túi nó bề mật chả mà mồm tại dương mà ruột nó mà châm luôn đó chả tay bật sân chỉ bề mật đạp phần tú hà nó mềm chốt chay có năng gì chỉ cùng nứt để bề mật đạp phần tú tới chả tay sầm rạp nhóm cứ bật phần nó cứ chốt chay buộc nhóm sầm bài chặt nhỏ bên của họ kế chả nhỏ bên ở kê của bạn kế nhỏ bên ở trong gì thằng bao prà kê đồng về luôn hay cọc đáo nhỏ bên ban phơi vị thì đứng tết chẳng sầm rạp nhóm cứ kiếm chụp chế vậy, chả, kiếm đồng thuê bài stock đàn chẳng chả, để dựng bàn riêng là rộng nén, chả dựng thuê bài stock đàn chẳng hái, dựng bộ prai pi mà slide từ mà slide dựng bịch dồn, chả, nhưng bịch dồn đôi dựng đôi prai mất bằng coi hiền nhỉ, nhả, hãy nhưng share video nè, chả, để cho nên hãy việc đo chỉ cầm nát sầm nào để prai mất thuê chỉ việc cắm đòi ca riêng sâu, chả đòi ca sway nhốt, pi chấm nát đăng này khi nhưng hiền là bịch tê suy, chả, pi kêu đại miền stock đàn trồng trớ, chả, hãy pi mất rôm thân nặng, chả, đôi mất rôm thân nặng, nhưng đại thuê chỉ việc cắm sầm tôn đại thuê ca nghe chấm bịch nhưng nó cứ quát chi mà chả chỉ việc cắm mới là bịch tê suy
Việt chả cứ này online restaurant chả hãy có nước mê nhỉ chả chân chịt rồi Việt năng nước mê nền tên bên tay kê cứ chỉ mà chả chỉ cam đá chốt chơi đó nước nông rồi dẹp về trong tay và mũi khai tế nhưng xua tha để ai mà thua năng bằng màn hãy cứ dẹp về tay và mũi khai tế kê ai rộng chùm luôn à tệ tự chun chả ơn cú xóm này mà subscribe cho nông system bỏ kê chả hay kê ở mình có hỏi dân tế chả kê prap đăng pi chả ca chùm này nông mặc khai đại kê chùm này nó cứ pi mơn đù là nông mặc khai chả pi mơn đù là cất tăng bụn có nhất bệnh mất nó sọc kê chú ba lo chẳng á dân thử bằng bụn hoặc khai đấy đâu chả ăn bằng bụn ăn bá này chả chẳng hay kê kẹ này đồng lấy đại cái chấm nái của trăm khé cất bột tăng phun từ rót tiếp đầm bay ai kẹ là nía chả cost đầm lầy tiếp bẩm phốt được nhầm vậy ông economic viability chẳng chả economic viability nó cứ đầm lầy tiếp bẩm phốt đại dương đã sầm rạp dương chấm nánh sầm rạp tệ để chun chấm nánh chả hai sầm rạp compete chỉ mỗi competitor điện miền này tha sầm rạp bậc cốt bậc chén chỉ mỗi nó đại cụ bậc cốt bậc chén nó bỏ kể điện chẳng hạn bề mặt chả đó cho nên hai dương từ non khi đã tam play song ba bình chả dương chụp non khi đã tam play việt chả hai giờ mẹ ôn ôn này cũng bung tổng ngốc ngô chỉ môi nó cru chụp chế rưu chỉ môi bộc cô đại quạt chụp chế rồi hai quạt sập sai than thở chê ấy nó chả dương snap dương khoản snap tờ chả lại na là o bầm phớt chạm vô mà đã luôn ta bơ cái lại na dụng bao na đại vì lẽ cái nạn môi cái hào thái chuyên mình nổ cung bị chia tế anh đang dương ai bỏ chào bàn chả sốc chất dương từ snap nè na đại kê miên accredited chả hay nên sọc mai nè mình là cái thiết chỗ quạt bán lang chạy đời sai có miên mua cái score cho ra hay chả luôn quạt năng có quạt mình mến chỉ mà chả chỉ vật cam ấy đấy còn là quạt chỉ nè hồi dụ bò rồi bây chắc ăn sơ miên nè score lắm rồi mất chả hay miên miên chỉ biết sầm lấy khá là anh vậy tha nè ai toàn ban chuột chay phong mình vậy chuột chay từ ấy dạ tao bên giờ cho món nè đại kê miên là cái thiết nó kẹt trăng trên mốc ấy dạ nhưng từ tôi ban phong miên đang về đó rồi mất chả tại khi mình mến do riêng cái mà dễ còn là trong bất chợt gì luôn tha bất nơi sọc máy nhất bất chỉ miền này chủng liền chẳng á chả đại thử đại chỉ nhận đòi dụng bom này ở chỉ vực kém chụp chế chả chỉ accredited tại mặt đó có tác cái chưa được cái ở trong trên một trên một ấy chờ này phù nào mới ở đây sao bất chia chun dưỡng cứ quạt chờ là chụp chụp bẹ chủng mối năng nẹt đại tí môi chỉ kêu chụp chế tí pi nẹt đại chủng nuối chụp chế rồi mặc hai chả tại riêng mến hai riêng từ ở đập chả nẹt chủng nuối chụp chế chẳng ở nông tên cái lái na để quạt dễ miền hai miền phá riêng do mặc cực đại chả cái này còn dễ mưa tới được tận nón nhưng cùng ăn vốn ấy chả việc khôi chả sau cuộc phim dương thì họ thôi ca một ngày đọc một mối mau rồi còn lướt bình nắng rồi còn chẳng á chả hay em cất hai môi thịt bà dương miên cùng nứt chuối chia rồi bà dương miên cùng nứt chuối bị chia chun dương cô tại dương sống phía chả bục cô đại miên accredited bất bạc cọt chả bục cô đại miên chồng này chồng nín bất bạc cọt ở bàn trai gần chả bị pro cana dương sống phía bục cô đại chụp cháy chung cá quạt thừa chỉ vừa cam tam tùm loa chả tam lẽ cả nã cứ đua xa, chả đọc bài quạt do màn giấy á, đọc bài quạt do màn giấy à là biếp nó cứ là biếp tam tùng loạn hồn, chẳng là bây giờ chả giấy cho lẽ cả nã sẽ có là do tùng loạn màn giấy mấy cáp này mất ủng mái nhưng thua bạn bằng hai ở mùi khổ dường nhưng thả nó tùng loạn nhưng thời chẳng thẹn bạc này mất khổ còn thay dưới còn sẽ đạp dưới còn bằng tái khu quạt xua thằng này ai miên evidence ai miên phò tàng ai phò tàng nó cứ sai and base chả tam việc chia xa tam việc chia xa nó cứ tam ca kẹn đi à mẹ tam thùng lõm dương thơ đây nha cần là tam ca kẹn này viết xong đây chẳng có bài mật rồi cho nên hai một cô đại cô tại do mà sống phía hai sắp xài bán cho nó cứ nẹ chủng nến bật bật cọt thôi bật đại quạt mình bán thôi chỉ bật cam ấy mến có một tay quạt chỉ nẹ bỏng riêng ai một cô nút khai chỉ một cô chụp chế để ai như luôn nó không phải chỉ bật cam du ổng vai tay đại lai chà hai tay bàn kia ọt chơi máu tí mùi chà nẹ sẽ đạp nó còn cất tham mà nướng toàn chụp chế các ai mình dậy đợi nắng mùi chà thì phí tiền chúng ta là chơi một cô đại con miên chùm này chùm này bật bật miên là cái thịt năng máu vì ai thua ai về thì ca năng vì ớt sơ miên ca chạp bà rõm chà bỏ lâu thì hơi mình chơi nhọc nhà chà chơi lục chùm tiêu máu còn là kỳ lưu plát chúng ta cái trong sạp ạ nhà phù quạt chị ọc nhà quạt chị lục chùm tiêu và nó xua ra chùm này đông chà nhưng mà ta ọc chùm này ọc nhà là chùm tiêu nó sẽ ở miên chùm này nó phải chỉ có cám này nạc lá con miên trong mén chà chị sạp đó những đấng nạc lá những con miên lại đằng chà có bệnh tái cùng ao miên phá nữa ấy chả cùng ao cho phá nữa dân do tại snow bom mình được hết do tại phần này kháng khăn nông chủng này đang phần này kháng khăn nông bom mình được hết chả đập máy vô màu bắt đó là chỉ trả cá chay rồng lên nơi chủng này đang muối phần này chỉ vật cắm này rốt xì chả trong chỉ vật phải chạm thằng này thằng ai chả hay cùng ao thì ao được nhẹ chuột chen dễ xóm à dạ cùng ao thì lại chuột chen dễ xóm thằng ở ca thì dễ xóm mình nhẹ lan dễ thành che thành dễ vậy dễ sửa lại nè tha trẻ tha nè thơ bộ bạn, bây mà thở đăng hạng bà sân chỉ kia tha tam sai and best
Dạ, bảo sân chỉ kia tha tam ca bị cha rana ca bị phía tam bài bị chia sát tam lại nó sẽ có mình xua tha đấy chả bảo ba tha lâu mà cú xua dương chân à cú xua dương ở dương chala ở dương này tha toàn phơ bằng tay xua tha mất nằm ở vì logic ở vì trầm trừ mình nghĩ tha nè chả tay bởi dương tha lại cái nã trẻ tha tha đó chả rừng mui cả tha miền hai thôi bị chia sát ấy màu ông nam nắng tha ta mà tụm lọp dương à nắng nghe hai đã bắt bị sao to luôn dương mẹ lo hai nó không cá chay tụm lấy bắt bị sao to luôn chả còn bằng tay ở vậy vậy cứ cho lên lại cái nã song đa chả cái này dương bắt bị sao to không bị sao nó bị song đá anh nó bị lo tại bắt bị sao tại dương sầm qua nó luôn ấy nhá dương sầm qua luôn ấy dương ai thầm mình dễ thàn nít cứ chịu vậy để xem sầm qua khơi to luôn chả vì mình toàn chỉ lẽ cái nã tu tư để sầm than chỉ rùm bàn té viền trẻ trẻ chả nắng á chả bây giờ dương ai phải chạm vùng cái chỗ ha nít cứ chịu bắt bị sao khi nhom to luôn tai phần nó bấm toàn chlong cắt tam ca sắc xa tam ca sao chưa điều ấy đồng với ai thưa ca sầm than rùm màu té khi nhom sầm than màu trẻ trẻ còn tai bây giờ vậy đó nít cứ chịu bắt bị sao bắt khi nhom đại đa tam sạc cỏ chả lẽ cả nã sạc cỏ ta tam song ta tu tờ mỗi đại bệ tê chỉ tròn kịch phơi chấm nhóm ban tu bát bị sáu mình chè chè chả chấm bởi dương nhẹ đại chấm á bởi mình dương nhẹ đại chấm tức là mấy nè đáp ăn vô ra anh ấy cứ chả cùng nên đại dương kịch nó việt tam tổng lót rừng mới có tam bạch chạy kịch tê trầm trơ được nông ca kịch tam lẽ cả nã song đa nà mùi chả vì pru ca rock si cứ kịch thử từ hộp song đa bởi dương hộp si ở song đa vì hộp ban hơi chả dạ pê clay clay năng rừng mới có dạ nước nông cảnh nã đại bạch chia chân cùng toàn dồn chả ông pi à vấy ưu tiên ho tham bởi dương lụa sằng hà rấm còn toàn dồn tham mấy anh tham sằng hà rấm sa phóng năng lư từ nẹp hẹp đó còn trẻ chứa đó tay ngay khỏi quạt dồn là chả đọc pe quạt dồn bây giờ dương nơi tập bậc ca tụng loa này ca lụa tận đáy đó chả dương nâng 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 tre bán cụ của cụ chế nó sầm lạp bát đây chả cụ chế cái đằng tạ tịch dương tha ô cầm rạch dương cứ ở toàn sòng đài chả trong cái không phẳng thua vị thi sao dạng ná đọc bài ốc rôm bị chia chân ở dồn cầm một tiết kê nâng tiếng tiếp xa bị dương ban đây rồi lùn tàn nâng cư mình vậy tiếp xa tam giả ca chú lúc chà cứ tam giờ education chà cáp đo nó chậm lại đằng môi đỏ trầm trệ chà men cáp đo chậm lại đằng môi đầm bay ơi khơi lật hoa dương lõ lật hoa kẹt cõi men không nên chẳng hay bền mất chà tụi tiêu nó sống nên chẳng tiêu họ lật hoa nào để côn được hiệp cuống chà sờ lọn bị trái cả phía chía anh nắng kê tờ hộp lật hoa nào ngay anh nắng dương từ khăn cô bị chơi dương mạch cả dương khăn kẹt má này nhà tòa dương thua được chẳng đá thua bị man được chẳng đá chà nói chuyện hay sau đọc dịch đây tới xong cùng ai chụp chụp bẹt nhà chụp chụp xong mày dương nè giấy nên cái đời nè chụp chơi nên cái đời cùng ai chụp chụp bẹt thái dương nè chụp chơi hay như vậy ấy bị chè sòm chấn hết á chà ngày khỏi chúng ta miền này sẽ đạp với nó buồn mình đúng miền cả vì bọt miền sẽ đạp nó còn miền coi chè chấm này đang quạt nơi bẩn đang nơi tưa bẩn nắng này chà quạt sẽ đạp bình nước đạp bình nước quạt bốc lọ con chạy tới quạt khơi nhau chơi bị sòm sòm sờ đọc chiến chân à cá con tro để quạt lọp sẽ đạp nó còn bắt đây chà bị bắt tới đây nói chuyện này hay chà được khi mà ăn vậy chấn cũng ao chụp nợ áp hiệp cả còn trộn bao dương nắng hay dương ắt rò nợ chậm này đang bật thay tiết đang dương vậy bài lẽ cái này từ đái trong vậy ta chạy áp việc biết tùng rít nữa à robot cầm hơi thay na môi mình vậy cứ lẽ cái này tùng loạn dương vậy nhà từ đái đái nó cứ mau từ đái đái nó hột hay ca luôn nơi nó trong sòng cung chỉ vật bao dương cứ ca đi luôn nơi chỉ muốn cái hào thà robot thay chả tại dương mình chụp chụp pet robot thay đang ở dương cả tốt cái còn hai dương riêng chả dương riêng update vì thay mấy ở chỗ này dương dương cả máu thay là tao hột chả mình lo hay vậy cái đó ấy chả cái nào bao dương lần thay đại tua bản nhá bật bật cọt dương đi chậm rãn chả na đi chậm rãn tim môi dương ở trời bàn kệ báo tim pi tiết cứ thoa mà chết này bàn nhà nó vì nó nghe hay yoni sao mà nãy scara bảy mất chả dương bẩn đâu chả tam vậy yoni sao mà nãy scara cứ thoa mà chết này tua bàn nhà nó bị update auto mà tỉnh chả anh nó mình đang vừa vô thằng mấy thằng mà nông viên bàn nhà cũng bốn chả nói ra kê tùm lọp cất chả tùm lọp tre đi chả mình mẹ tùm lọp chưa tập kê tùm lọp cất tùm lọp tre đi yu yu tới chả tua bàn nhà thoa mà chết nó cứ chỉ thoa mà chết mũi chả để đo đa mà ô tô mà tay tay đòn nhớ nó bây để kê tùm lọp tre đi tùm lọp cất yu yu tới mà chết chốn sao tập chết chỗ này miên ca tre thì chả ăn bảy mật đang mày ấp chả nẹt bao như rừng mây còn nẹt đại con giấy đầm bay ô tiên ở chưa chết nó viết thở xa ô tô mà tịnh chả pí nó ở đây nâng bị kia bán này chả anh nó viết đa ban chớ này ra nẹt đạm nó toàn phải đọc bàn nhà cho ăn phụ bàn chả tay nó bây để đạm nó phải đọc bàn nhà cho ăn phụ bàn ca có họ ca ấy nó viết xa từ đại khuôn ai đại đoàn vì sao rồi liếc đòi ô tô mà tích tại mà đoàn chả đối với nét nhóm cất thà nếu chưa sầm đầu bột nhóm mũi nái nét đại quạt phơ vết đi ca ca ở dưới dòng pi phiếp chụp trên được bao mình nắng do lõ chả dương từ sầm phía chả bột cô đại quạt miên chùm nến bật bọc cót tụ bay quạt mình bán thua chỉ vừa cam cả đói
tụi bây chi bậc cam bậc quát bà rá chơi cái đó chà vì phố tha mình mến ai tại bậc cô đại bằng hiến vì ca thua chi bậc cam nó so tại thua chi bậc cam chốt chơi nó phải mất chà có vấn tay mặt tệ để quật ao dương nó ai ở dương chốt chạy bàn tay đập bê luôn quát quật phớ chừng cá ai bà rá chơi đấy mình chắc có vấn tay dương nơi tại ai đầm lại quật tại vì phố tha ẩm nai bôn mà nó việc khó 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 nè chà chắc là phải mất vì tha bê quật phớ nó bôn quật krum bắt đầu vấn tay khô của ba quật kinh nó cứ chụp ba lo à công tác bê nó bôn quật khoáng đập bê phớ nó bà rá chơi chừng đấy hay đọc bê dưỡng nhưng còn là kết thắng tại mẹ nà bà cài chân ao tại dụ bò kia đọc thức luôn ấy bà ra chơi cho mình chơi chơi sẽ đọc anh ấy dưỡng khát chân tử chả dưỡng khát bọn bị bru chúng các con đã còn lai mà bọn sẽ lấy còn trong mà prap ông pip hai đấy bạn còn bà ra chơi chả đôi chèk mai còn dưới môi sẽ đọc còn hàng chè khi chấn dưỡng dưỡng chờ là trong đang ở pip hiệp chụp chơi bỏ kề bàn tay giờ lõ này anh thật sẽ đọc mù là hai đại kê bà ra chơi làm bây dưỡng hiến sâu thì kia hay ao dưỡng không ở đa tam phần nào chả chắc là bây để quật mà chơi mình lấy mù là hai quật bà ra chơi nè lát ha nghĩ luôn này toàn chụp chơi giấy báo mà phẹp kề chắc là tại sao dưỡng bị chụp chụp bẹ chả luôn dưỡng này sẽ đọc đang dưỡng bị chụp chụp bẹ đang bục cô để quật chụp chơi hay bây mà đang dưỡng á hướng hướng ăn cũng băng chỉ cho ra này dương mơ mình đăng tha tá cái chuột chơi được biết mà dương đăng đây dạ dương còn đăng tam dạ cái phép nè dạ tám mẹ nhom tha cái gì cả họ ai còn nó miễn về toàn khúc nha về toàn khúc á dạ chẳng lo hai bàn tha đôi tì họ dạ cầm phun ổn định dạ cầm phun ổn định cái màu định cầm phun mùi mùi nó tạt tá dương bằng phun bằng ấy nó trầm trời ở đây chẳng nó phải mất dạ chẳng cầm phun ổn định nó cái mà chưa dương phép tỏ kê tạt đó cầm phun nó cái tập bình đất toàn mong dạ cái bên này chúng liên ổn định từ chạy mưa ai cái xa đang ngon đang bắt đầu dạ nó bị bị chặt thà cho bà cầm phun nó cả họ bị prạ chầm đánh bọc quạt khơi nhé dạ vừa sập tạt cầm phun nó cái mà chưa nó đôi chẳng nó dương thở thua luôn nhé đôi nhà ổn định chẳng chả có mọi nghĩ chưa vậy chả có mọi nghĩ nhưng mà vậy thay kê cả họ thế bằng tay thì bùa miên vẹo toàn cái độ nhà chẳng dương đắng thay kê chuột chơi nó vì miên bài bật bị mất là mà chi vật cam nó dương vẹo đắng chả rồi tì ho sọc mai giống tìm xa tối chả chả thì mỗi kê cứ tạch mình tên còn tay bà chuột chơi mà vấp nó mà chả năm pi chả năm nó miên lôi rập liền nó lá nó mà liên pi liền nó lá mà tốt việc mai ta hộp phơi á nhám phơi á chả pi pro pro chia chun cứ bộ quạt mình sẽ đai lôi được nóng cá tính nhỉ chả anh ấy bởi dương cất môi tiết cứ tha bất kỳ chân không ai phụ quát hiên chấm nai ao tập ban tập bỏ lò chả ao tập quát chul hà năng lò chân quát hiên chấm nai xong bình đi bình nô chân tới chả cắt bình đi đọ bình nô tới hiên chấm nai hiên tây ngày chả chân hết ban nẹt nẹt chốt chơi mà bốc mà chân nằm pi chân nằm nó sao lôi liền đô la nó bị tới chả bị phụ bị chơi chân dương hiên tây tụ bay là tiệp xa nó bị chừng yên với tôi cả đâu tiệp xa sọc yên tôi chứ nè chả là toàn chân hết bảo tì ho lật lật phong thông thông khác kệ toàn hiên mà đòi sọc mai nhưng mà tiệp xa mình nó tách đôi tì ho lật phong sang hà rồi bây chả mình toàn ban mà đo tìm xa giống thế tại sao cái mơ khơi dân tu tìm xa giống vẹn toàn miến á chả vẹn toàn miến chẳng cái thời ca education mà toàn thì thời ca ở chấm nải p và lý mà học rung bị chia chôn tha là tập học tiền chạy chạy chẳng chúng các cái kết ha việc khác p trả nó đầu tiên họ thay cái chấm nải p và phần nắng cái chấm nải bàn và phần nắng nữa chả vì mình xong thì nó à p và lý hay nó tuân lại cái chấm nải tới việc tích chẳng chẳng mình cái ở sư chặt rõ mà chả có mình thấy bởi sân chị ở dương thợ chỉ vật cam ấy tùy họ thà lụa sầm liềm bẹ rồi còn lụa ấy nó ao tạm miên kê quan tro vì mình toàn thà chỉ vật cam để thông đông ấy đấy vận tải miên cá quan tro mà chăn nằm pi chăn nằm nó vừa sao lôi rọp liền là đấy nó chả chăng á thì chăng vận tải dương mình ai mơ đùng lòng ai tụ bay tìm xa tối có chỉ ở nga để dương ai họ lôi bàn này vận tải còn thà mùi bánh tiết dương thật cực ông bị quân ở thọ này chà bởi hướng lụa cá không sợ ấy lụa cá việc bác bó này ta bởi lụa là tập hồn hộp chống nó bị giặt mình tên chà là tập hồn liếp chà đôi tiêu hợp nhóm sử bái chết chà một nhóm hiền con bao chả nó bình mất chà vì update ban cho ra tờ cái này chả muốn nữa cả muốn lòng thông mà lỡ vì hiệp tờ chở này để xa à luật pháp đặc nhiệm bằng hai gold po gì nó kiếm tờ tập mơ plan bảo vì song cơ vector tờ mình đẹp chia ba lắm chia ba lắm nam lượng mục dương rồi có môn để cọp nơi khẳng nông dân việc chết á chả việc chết nam để hao và hao năng chẳng hay à tăng o năng mệt chè dương chè liệp nát đây mất tuổi dương miên mạnh ha sự điện năng rung mới có miên tập pet để đắng á chả chẳng ca để phép kia ở liệp nó có bị chặt thế nữa chả chẳng bờ sân chè dương lụa là tập khó của bà trên này nhá bờ dương lụa ở mẹ tham ấy bảy mất bờ bà trên này thôi nhẹ miên bờ sân chè dương lụa bờ cọp để con là thoa dương thay ba po kế dương mệt chè ở cái tính đấy kìa
anh nó của bạn chỉ đánh mềm của bạn thôi chỉ nhẹ miên nè lụa mà đu hề chả bên tai bờ sân chỉ dương bắt còn một thó bê nu chả cọc cả đầu chả bờ dương lụa cả ác ở đây bù lụa ác vậy bắt qua lì chả kê còn dương mà xì tại bờ là bờ liệp nó á bị bắt qua khăn bờ sân này dương chết tập không ai chết tại tôi vô đồng bày cái tính như chả hay phở cho phở là ăn lì lòng cái tớ mình đừng toàn chửi ấy phong tập về thì chết tớ cao chỉ ngứa bên luôn á bờ dương ở bờ chặt chạy nó sốc bị bờ dương dương chả chưa chạy năng khăn bị chả chứ mà khi em trong vậy tha sọc mai dương việt tôi mình tìm xa tôi mình tai bờ sân chả chả UK đó chả vậy á chả chả vậy bài học rung với nhá học rung miền tỷ tìm mỗi cái học rung trong phở trở miền này tha còn ở trong phần nào chụp này đăng đo bị chia chốt được nông ca chả chả một tùy họ thả đằng đằng vì vậy vậy được trong phở trở tai mình mẹ ấp rôm nằm bay ở sọc tiền cái ai mà chưa tới là bao dương hay tên là bao dương ngay còn tha ấp rôm mà bị chun đăng ông pin lẽ khăn mấy bạn cái hạt thả là bao nhiêu lỡ mấy bạn cái hạt là bao nhiêu mình lỡ hay bị chia ở nẹt tên cái quạt sầm lại luôn ai nha được nòng cá chưa được lật khóa bạc quạt chẳng đời xa ấy đời xa tại sáng đa thông thông nắng cái chấm này p chỉ tràn bữa sân chỉ cái châu sọc máy tới cái thời phở p ở rung chỉ tràn chả dễ chờ nó là dù là chờ này nhưng tới hay cầm rận này ca lụa bao vây kia bạc kho mà dương mà tinh bạc kia thế chả chẳng đời p cầm rận này ca lụa bao vây bị ai tiệp chả rồi có bị ai mình sơ chỉ sầm tung này ca lụa nắng kháng á ở trong bàn kia ở sơ chỉ chả ở sơ chỉ dương vật sọc dương vị ở toàn miền là lật tập hòa sọc đàn chân châu nông sọc chả cái mơ cái chả cái anh ấy cái forci chả forci bên đây thằng mấy cái tu tì chả là lời tìm xả môn nâng lật tập hòa nà châu máu môn nằm đó tu tì tục môn thật ta bảo sân chỉ châu máu chân ạ vì ai no mấy cái nâng ai chầm nấy bàn bầm án bầm án chân tờ chả bảo sân chầm nấy tìm bếch bê bởi lý để cái thua cá nâng vị ở xóm mà nâng chân bàn vị ở toàn châu máu chả đó chứ này sở đọc chỉ rùa máu chà cam vị thi đại dương thưa tiền ở nắng bà sinh chỉ dương thưa đợi trong phát đan lại vị trí chuyên miên chậm này đắng á chà tiện tông và chỉ vật cám tiện tông chỉ mới nâng cao độ chậm nổ bà sinh dương thưa đại côn thuần nâng bật bật cót á chà dương ngắt chọc chụp bẹ chỉ mới nâng mình nuôi đại thử ở sầm phía nâng chỉ ốc nhà thì chà chia nẹt na cả đời ao tại kem nhân chậm này đang bật bật cót dương cua tàn chơi kem mà sầm phía hai trời lướt tất chất đo nẹt đại quạt thưa chỉ vật cám bà ra cháy hai cứ chuyện này đo dự báo là chỉ vật cám tại quạt bà ra cháy luôn ấy ai quạt gì vì hai thoát của mình nuôi tiếng nó ngon dễ chụp ban à chả mấy đứa trẻ nhóm khác bao nổi sàn trẻ trẻ kem miến phong là chỉ vật cám bảo kê chẳng kê dễ cái chuyện all phải nó phong lấy này cái thua lại nên phải hà error nó lại như cả rằng chẳng ai phải mất nó phải đại dương đăng error bảo kê dương ai vô mà sắc sắc luôn ấy ha thường mấy đầm bay ở chia plug error nó đôi ở vậy để kê miến anh chẳng biết sầm khăn chương để dương từ start này chốt chơi còn dây chỉ vật cam chốt chơi cứ thành mình nuôi thử hiên chả thử hiên bật thôi thử là han thử hiên mình đã tuân chả vậy chẳng ngắc vừa bị trẻ chỉ môi nó mê riêng để khi nhom riêng tăng sòng mê riêng để khi nhom riêng cứ kẹt ao dương bật thôi đi chả kẹt ao dương kết chả kẹt ao dương hiên thế kẹt ao dương thua phô xì kẹt ao dương thua kẹt này nhé đòi ca ông bột đỏ con trai tam sòng lại bị chấm cái bún bị chia sát chả hai ao dương ở phô xì ao dương tu tiền mới tham bờ xanh chỉ dương thua tam phần nông mét ta phi rồi bằng mán dương ai chụp chỉ dương ai sầm rạch cô đại bỏ dương muốn pê đẹp là tập hoa nó mà đo chả mà đã lụa chả nó nghe cái hiện chẳng ai phải mất chả chẳng ở đây để khi nhau mà nó cứ mà hiện tập trước đấy đến bên đây thằng kia vô khai sa đi thông thông pi hỗn chả pi ở cùng con thông thông nơi ở rộp rưu gần nơi xã đoàn Amrit lại nặng đại cổng hôn nóng môn bạc át lá cái thơm mệt chà môn môn tầm ná ca môn cái thơm mệt kia mẹn chỉ hướng tiê tu tiê tê rưu mẹn á sống tổ mẹn chỉ hướng đàn hiến đấy chà đạc lá viện này chụp cháy cái thơ bảo sở dương khlát dương nơi tầng ọt bàn chụp cháy tà bảo sân dương thơ dạ bảo sân dương thơ dạng hỏi nó có dương bàn riêng bị bàn hà nắng khóc vì mê riêng bói khi nhóm bà đấy nè mê riêng này khi nhóm riêng nó cứ dương thở mơ bà nhà hà môn bê để dương thơ thật ta dương ai dương cua tại thơ rồi còn mình thơ chà mến thơ hai tờ riêng bì bà nhà hà nó mau vinh thế chà cứ hiến bì môn nâng dạ chắc các bạn tha nó bê để cái kịch lợt lõn vì nâng ai chà tiên tờ rục hoa lõn nó bàm chà ra chuyên để dương kịch mình bàn lợt lõn có bằng tay xua thà kịch lợt lõn hay ai bà ra cháy ai chà ai bà chắc liền bạn tái ca bà chạy bao kê cái mưa khơi bà hào chiêm dương bị bố cái mưa plong bà kê cha cái miền pan tin nó đầy những cái đằng nào ok bà nhà hai bên đây cái lại nè cha bà nhà hai bên đây cái lại nè nói cho nên hai ông cha nó phải để dương bị cha rồi nè tam hai po bị chia sẻ miền evidence bay chụp ba lô cha miền ai cái sao chia sẻ ba lô hai dương tham mình thưa chỉ vật cam đang nghe năng dương cổng thưa cha
cái này dương bật thôi vớ cứ dương hạ đôi chia do lùi rồi bỏ dương rộp mơ rộp xa rộp liên tự bỏ chào nó nóng mọt bụng ngồi đây khiếm quạt trần vậy tha và mấy khiếm còn vậy tha chà còn vậy tha quạt mình thơ quạt mình chọn ai lùi quạt bỏ chào nó mọt mọt bụng ngồi chứ chà nó đây sai mình quạt vậy chứ quạt kẹn đi hãy ăn nó cua của bà quạt cực thơ nhỏ hãy nè chà vì bố quạt mẹ bắt đọc rạc xa chi bực cám chà quạt nhà nè chùm liên cái này investment chứ quạt cực bắt đấy quạt tha bởi quạt phơ chứ cứ hạ đôi chỉ do lùi bỏ quạt bỏ chào mọt bụng ngồi chứ chà mẹ đôi khủ chốt chơi tha bởi này ai mình phơ này ai này là mình đấng hay mau vậy mau bị cú chốc cháy nó còn mình chỉ nãy chuẩn lý phai nên đấy còn mình chỉ nãy chuẩn lý kẹn đi ấy chú ba loa tam đôi nãy ai cái tip này phai nên này chả này hệ ra mặt thục chả này investment này mặt đã tôn chả này sẽ rất qua mình chuẩn lý sẽ bày mất chẳng còn mình đăng còn mình đào dương và thôi nè chả mình lùi còn nát lùi dương đã bày mất chả chắc mình trong bà trẻ ha bà riêng đó chả bà dương riêng chả lớn mình trâm tại ao dương ban ca như thua đo lọ tỷ con tay ca để dương riêng chả lớn việt thua ở dương check kết và sai chỉ một chả dương lên chưa dương lên chưa chị chẳng hạn là để dương kết cho ba lô hai dương ở bên bồng nồi chả dương ở bên bồng nồi thì chẳng bồng nồi lúc là vì ca để xa chật lô chả vì ca để xa chật lô bao dương đã dương khơi cái chuột chay dương khơi cái hiền vừa hiền ấy dương tự ban sầm rát chả hỏi dương bay chỉ từ chụp bẹ lôi từ nhà kia nhưng mà thơ tam kế chả chắc mà nhưng kết ha ở mê riên ở này ca thua ở chi vực cam tam phê ở chi vực cam nó sẽ nam môi cả đời cua tại bằng chốt nữa cam sọc sai tha ba mình hiền và thôi thế cứ mình à chụp chỉ à đấy cứ cái hao tha cái ăn không có om bởi mình mới thấy dương đã trên bị có dương đang tha ta bị khúc lô thông bằng ná như nợ không có om lắm chả bị khúc lô nó kháng cái cái ao dương hiền phở cua cũng ba tam ở lại còn nặng stong đa trầm trớ hay cú viên chả cú plong này ở chi vực cam dương từ c chỉ ai sai dương chút ba lô nó dùng mơ nó không năng à tha ta cái nói dương phơ hai dương cua tại dương vật thoi vi ớt mẹ miền này tha còn là dương cất xả xa xả xa ấy khơi kịp vật thoi chuột cháy là thơ tam kế chả ớt cá thế chả à nắng miền miền sông đa sẽ bề mất à nắng cái hao tha cầm đất rẻ rẻ nè chả miền miền cầm đất si chùm rỡ chả chẳng hai ông chả kim sông trai làm lấy nào vậy được nhóm ban hiện nơi sống nít hai mẹ đặt thầm tại hiện tết nhóm cầm bông tại anh vợ vì hai nhóm có sự bài chất đầy nhóm ban anh vợ cô nga để nhóm ớt đăng thả năng viên miền đất nông mê liền tay đầm bất viên miền hào vậy chả nhóm ớt ban đăng á chả nhóm đời xa nhóm bà chơi hơi ở nắng à chả nhóm thua chơi bạc cam từ bốn cứ nhóm miền plong cùng ruộng ấy nó không khô cả ba tệ cứ thua sầm lại chất thua tại mà đòn khơi với mất viên bà chơi thống mà chả sầm nhập lôi dương bản năng cái thống mấy phổ dương bệnh nhẹ miền á chả tịnh tua dương xong bị vẽ khai dương mà hồ xí đọc bây dương ở miền plong chơi bạc cam ấy chúc ba đo cứ thua cứ thua xa xa thua tới tại đó miền tây châu chơi ấy còn thay dương đằng dương đằng à pe thua và to tiếp thở thầm mạch chả dương đằng này chẳng hạn hay đọc bây dương thua lực tí nhưng mà mưa không áp long để dương hiển đấy vì thì ở đây để dương ban hiển nó cứ bị đôi không năng lạc là đấy chả vì trâu từng năng áp trước đấy để dương ban hiển hay pro trước đấy nó nguyện từ trước đấy ở trên giáo nha chả cứ cái đó sau đó còn pi ca sau đó chỉ điều chỉ cho ra chả hay ở khổ đỏ sẽ đóng chấm nói tầm khăn đại dương ai cho tập ra được nông niêm chỉ nẹt chấm nuôi chả rồi còn nẹt thua chỉ bậc cam chỉ mà chả chỉ bậc cam chỉ start up chả chỉ start up nên start up nên thay nẹt bậc cao thay nẹt thua chỉ bậc cam thay gặp start up chả ở sầm rạp ở dương ai nẹt start up nâng ai cho tập ăn vót nó không chỉ vật được bao dương ban đây mình thua ấy chỉ cá cất priu priu tê chả cứ thở cất cho bà lo chả cất cho bà lo hai miên ở panty môi nó không đại cho bà lo làm mềm tèn chả chẳng hay ở khi nhóm sống không tha video đó bác nhóm trang bán chai rùm lệch đầm bay chả đầm bay lúc nơi chả cùng nứt đại kết khó tìm môi thì chưa cru chốt chế nó snap hốt đòn lung nồng riêng chả lung nồng dầm đây kế lung nồng rút dầm rõ kế thua ấy khóc dân tớ tìm môi thì bí chả snap bộ cô chốt chế là hốt đó chưa còn dây khúc bia chả thì hô chả tạm bất còn miên trọc thôn hay snap nâng chả hai còn cá đông tổ cô này ở rô xì màu chân snap hay còn lọc hơi bụng ở đây còn thua chì bực cam chân hay còn nơi không chân chân hay đọc bê còn apply à tại đây là nơi không apple cầm rất industrialize ở cả app report này ở phía sai chả u xa cam nơi sọc dân viện toàn miến á chả industrialized revolution dân toàn miên chớn mà nó về chạy đá ấy chả có buồn dân thương nó chạy bán ấy tay dân mạch đắng thì kia tất rồi về thời áp bột phù sốc mai dân mạch nở bằng đằng đó dân áp bột từ là hồn tình tình chẳng tất chả vì miên tầm nào từ một lâu nó vậy với prai pro tam tầm nào thòm chết nhưng mà giờ dân nơi phơi tầm nào đã từ một tiết bản ọt bản bản nhà hàng ta lỡ nó dân bị chốt cháy để sai dân flop phơi chân to to tầm chấm nón mà thơ thành chấm á chả đã miên có buồn cho bà ấy thầm tới về nơi chốt cháy chả chân mạch miên đây tham mình uống nước ọt miên ấy sao bạn đây thực tế plem mất brain mất chả vì bố nhóm khơi chờ nó phiền chớn cái chai mình lấy nó cứ sao mà được bạn ai được tê chả bạn ai được tê ở miền trọc thôn ấy tê chả thua bị tôi chạy tới chạy tới vì ai miền đây chả bố cô lại quạt miền ở cản chân à nó bôn bao quạt đó phải mất bôn cha quạt cra cra đó chả cái miền ca chạy tiền bị muốn mau khang những tới chả là hay việc thử thua cái nó ai chả xong bị bôn cha cha nó việc đó họ mau những tới thua quạt quạt miền ấy quạt ai hồi xì miền mà nó cái miền mà chả có phần tài
chà ca chai rụm lệ chấm cứ nhưng hai thằng ăn nó không có om thế chà vì mình sạc con thế chà can gì thằng dễ chia sạc con bên đây tha cứ thử miên mê tốt ấy chỗ bạc rồi chà mê tốt nó cần là gì mê tốt với tăng đa hay đợi tí họ nơi sống này cứ sụp khú xua dương là hồn này anh bị phiền nó phở mê tốt ấy chà cái trong đấng ở trong đang thấy dương bạn ta lại cả nè vì phiền lại tăng đa trong trời tới giờ mà bị phiền bị phụ tha dương nhưng ai chưa cầm nhật dương bạn phân tái phụ của mình tha khóc này cái ruộng miên ri côn dương tê cái ruộng bên chân nó không ca dương ai cầm nhật cầm tái quạt xua dương thấy dương ra mê tốt ấy đập bây giờ mà bị phiền lại nâng bởi dương ở miên phở tê quạt phẹp dương ra bởi sao này anh thua chết là phải khởi trẻ trẻ quạt tha bao dương on thiệt trả cầm tái về để quạt dễ chắc đời quạt phẹp dương chắc tha dương thật hại bị bọn bị mấy chết đập bây dương ai lo chỉ muốn đời dương ra mê tốt đập bây để chụp bát luôn mê tốt đập bây để trầm trời mê tốt mới là vị thi sản trả vì thì sao ở đại dương prai một thua cả vị phi cha hay nước non internet miền cha mê tốt chỉ cho ra tay dương ở đăng thảm mê tốt ấy tỏa dương riết cha tỏa dương riết mà dương đăng cha chẳng ở khi đi đi nước non ca giấy cha dạ về cái lá máu được cầm máu nó với những sự đáp bị răng môi cha chân chịu răng môi còn giấy tha dedication sẽ là cái petition miền này tha cả học rung cứ chỉ cả thua rung đã nặng cha hay ở nhà cái giấy hướng chốt chơi đã miền sự đáp chắc hướng ấy dương còn là giấy nghĩa thầu lâu trăng đã vì mày ở nhà sự đáp với miền cha miền đây kia chẳng hay ở dương chập đam trà cay đầm rơ mà vĩnh hơi ở sân không tham biết ở bậc nhóm đồng trời bàn xé nằm bay oi chìm say dù một chân đại quạt tròn thua chỉ entrepreneur chỉ mà trà chỉ bậc cảm năng miền ca prong project trà trời miền phía chụp bàn lo hơi ở sắc xa bị cùng ruộng nó chụp bàn lo mệt tên cùng thua đại bật thôi nhà cùng thua đại kết hà bà mình xả tê cửa đắng chà bộ mình nuôi đại miên bài lẽ cả nạn miệng cứ thật nó không lẽ cả nạn chà đọc mỗi cái hao thá extraversion chà extraversion nó cứ mình nuôi nước miên chà đọc friendly á miên lẽ cả nạn ru rê rẽ tẹt chỉ mỗi mình nuôi chẳng chỉ chà đơn còn tại quân bị bắt nơi extraversion mỗi cứ mình nuôi nó hiền và thôi chà mình nuôi nó ắt sơ khla chỉ hiền mỏng chà hiền và thôi mỏng chà chẳng ngờ cái này nó chỉ quân bị bắt tê nó chà đọc nâng chà cho nên hay đăng hà năng quân bị bắt cứ dương trơ prajat chà mình mèn chỉ ca pro thôi đấy ca rọc xí chà mình mèn chỉ ca pro thôi ค่ะจ้ะคือจะการធ្វើจ้ะประกอบโดยการตรัสรีพิจารณาโดยเหตุนั้นผลจ้ะตามกระบวนการดอกปฏิบัติการตามเมธอดดอกตรมตรึกจ้ะได้ខ្ញុំមិនបាននិយាយថាเมธอดខ្ញុំសត្តធើសិតមានតែเมธอดខ្ញុំមួយទេសត្តធើចា vì thi sao na mọi vậy cha lúc ở đây khi ông thưa nó khi ông lược cha đi cứ chỉ method đại guru của nhóm chỉ nè sò xe siêu phớ chà còn về phải có một giấy tha how to play chà how to play mình tha tao dừng lên được biết bách mùi tiệp xà biết lên cho mỗi tiệp xá chà nó về đại dương mình toàn miên là tập hoa nó ngày bên tay dương thử lên cho mỗi tiệp xà buồn dần nó khai từ vượt số đó chà vượt số thì họ là bỏ ngoài miên bật đấy chà còn tại cái thu process mà ở sự riêng là bỏ bật chẳng là nó chà chẳng ở không sự phơi nó qua từ xe lại cả nãy chia ca lụ mỗi đại dương toàn miên tổng đánh lụ ấy tại dương thử lên cho mỗi tiệp xà là bị mấy bạn còn nặng sầm nón chứ tha how to play chà how to play how đại sa tại quát cứ chiến nẹp đo bác xá chà khủ nóng quát thơ ca chở nó chỉ mỗi cổng hôn chà xạ cổ đi thông thông á nơi cài vật tế chà đồng bây đo tì bác xá xâm rạp ạ phì vọt vì sai chà ạ chì vật cam bỏ chà xạ cổ đi thông thông chà dân tớ quát lại bác xá chá ơn chà bác xá nóng chỉ vượt quát nóng vì chá ơn chứng nóng bê đại quát vô mình dễ phép dương kịch chà dương kịch hà cái lại ná để dương ai tam bất đợp chùm kịch mấy quát dễ lo từng ơ năng tay bê khá sạp bạc bàn sạp bạc bàn ơ chứng bê mấy của quát dễ nhó bà chà quát dễ nhó khá lăng mến tên chứng đập bàn bàn nát nhưng kịch bàn nắng hơi giật nhưng mưa đập bề hai nhưng sao chưa tạm giả cả an về nhưng an sẽ hơi quật đó trả sầm tối nhưng an ai cái sao nó không liên bạc quật đại nhưng thọp hẹp bảy mật đại suộc nhưng to nắng tập một tiết nhưng mưa video đại quan dễ trả quan miên video dễ làm pi ca lên chỉ mỗi tiệp xả trả môn bề đại là tập hòa dưới nước miên nó không tiệp xả trả chắc nó bề đại cái cất crop chưa đóng rồi cái cất tăng pi process từ bốn bề đại là tập hòa hoàn toàn miên trả là hot đó chả về phần tập hợp mặt non hai thở thơm mắt đang bị bùng răng chả càng lụa nó ở phía miền sơn tu càng tài trán bùng răng trọng vạ chả production nó càng con nó càng cài lõ anh đang bị tẹt tông chấm nến môi tiệt chả cứ chấm nến cục rồi chấm cá dương miền phong là chỉ có cám nhất là ôi bàn tay bị ai trả chảy đòi xa cục rồi dương ọn chả cái nhất bây mất mến chắc bạn ha chỉ có cám mới chốt chứ mến xuống nó bây mất mến đôi dương dễ lên lên ha phẳng thơ ca và mùi nọc mau thơ ca mà phây mau được nhóm mà chốt chứ chả thơ ca chở với ăn mặn đây ăn vào nhà đây kết ở trên đề chẳng ca cục rong dương còn này chả được cho nên dương miên phẳng xa đó dương chua kể từ xây phẳng nó bị lỗi tại dương cho bà dương ạ bột ăn quát nên ban lỗi để ra vào nhà dương nơi nặng lớn nó chả dương ăn mặn kia cục rong dương ấy được chứ với ai thôi ở ca process nó có việc lẹ này với ăn mặn từng một cái chả chẳng cái thời hiện chừng này mới biết cứ chừng này cục rong chả cái này vậy chừng này cục rong cứ nhiệm biết chặt từ xa nhà nhiệm biết chặt từ xa để thử thưa ca chỉ mỗi mình nữ chả mình nuôi thằng on nó cứ chỉ chọn cứ chỉ cặp chặt
Dạ, catalico nha, catalico chui dương nằm bay ao chi và cam dương ban sầm rạch từ đó dạ từ đó tức đau chân cá thua khai cho mình nước cứ bằng bán nè phụ mình nước chết to mò dạ mình nước chết dễ bị cầm đất để quạt tròn dễ chúng cá bị chăng đi cầm đất bao dương dạ chân cái thể hiện mối tới cái hao thá organization dạ organizational behavior bỏ phe mất tha à cặp bậc kệ dạ được bao crom hôn nằng dạ lẽ cân nặng rưỡi có trong tri này cầm hôn nâng nhưng lẽ cần nạ được bao cầm hôn bị prai pru là sai từ lớn lẽ cần nạ được bao mình nu để thơ ca nó không cầm hôn nâng tiệt chả nhưng dương nó nghe chị entrepreneur mà nè nó nghe từ từ cái hao tha bù cai chả tiền dịch tật xa chi vật cám nâng bù cai tiền cầm hôn tiệt pi một nâng á chả từ chỉ mỗi khi tại bản đồ phải mất thời nhé chả chẳng mình men chỉ hướng lên lên xuống xuống quả nó kê vậy tha nè anh chơi diêm tao nè anh trăng tao nè anh thua tao bữa nãy mình thua ấy sao tên nè anh đừng bật ra chơi bữa kê thua tụ bây giờ mấy có cái ban tao một muốn nè anh mua chụp hiên hai dương an toàn thua cứ dương nó dứt khỏi cho cái mà chụp hiên à nó cắt không có tê phải mất chả cắt không có cứ vậy chẳng phần tai bởi dương một tí hơn bởi dương trên bị có màn dương khơi thì phục lộ với tật lộn tật lý cái ăn giấy biển đang tê chả cứ cái giấy thằng nè anh trơ chụp bài lõa chả trơ cất để bàn mọt chót chả trơ miên gột analyze chả miên ca bị phịa chụp bài lõa mệt tên ông pi cầm rồng ở chi vực cắm nâng nè anh trơ dơ lòng pi rụng biếp nâng con cá thuốc cá chỉ mình nữ chả đam bấy oi mà nụ thằng o nâng chui oi cầm rồng nâng ban chụp chảy chả chứ cái ăn giấy biển ha dương trơ chắp đam tê chả chắp đam nhàng mắt bởi dương ca cất bởi dương dạ toàn miên sấy nâng chả cứ dương sấy gọi toàn miên chả nhưng mà bây mình nâng con ông chả ca sẽ ra chú riêng mùi nhé chả chả nít cứ chơi ai cái xa xa chơi muối như vậy ông pi chả hiệp chụp chơi này cầm hôn ở muối mình đồng hành ở Mỹ thì nó sẽ ở nơi ở hộp đấy trong những play cái chả chẳng ở cầm hôn ở chả ca xa chơi nó cứ từ xe đã tha cầm hôn nó chả môn đằng kia bạc ca cầm hôn nó cứ cái cất ở các ba chạy chả cái mẹ tham miên lôi và đã tốn hay do tập đã tốn phím đấy chả vậy đã cầm hôn nó cất từ bố ngắt play mất chả chấm nón chơi nó cứ kinh vậy ông pi chả ca pra ăn đủ phép, ăn lập đặt phép, nay bắt chạy cả việc chia, đảm bấy thua à chỉ bằng cam thay môi, ăn chục chế, chả dẹp bê du ẩm vài, chả không lấy nắng chả, hai nhẹ xe nó cứ chia nhẹ nhẹ đi pôn đại chia, nhẹ đo tiệp được xa ở nay à chỉ bằng cam thống thống, hai cái nóng nắng biến khủ bắt trong nhẹ đây chỉ nhẹ xe, chả không nông nông chả không ai cái xa mới đang chả không địch ai cái xa sao chưa được, chả này cứ chỉ chưa nổi, chả cái gì mà cái đã tháp, strategic management chưa nổi, chả ai cái xa này cứ chỉ chưa nổi đẹp đỏ, chả miền này mà phép nhóm tháp nhóm mình đang tháp ai hao tại chưa nổi chả nhưng bạn thay dương ri côn kế dương mình toàn score kế dương cùng ri côn vì bố thay à vậy là cái nhóm án nó cứ chơi chơi nó hỏi chả nhưng chơi nó cái đấy chả ai cái sao sao chứ ai xem xem nhắn chả dương cùng ai chọn nó bịa tầm khá nó dương chọn nó thật ta cái chọn bàn ấy cái chọn vậy bị ấy chả ai cái sao nó cứ ai cái sao để cái sao chơi yếu chả ông phí ca vô khơi môi thả ta và trái cả phải chia bất chỉ chui ao à chỉ cam vô nó tu ban được tì không như vậy việc tu nó bị lo sai như thế ta à chỉ vật cam nó cứ ruột ban dùng bãi này bằng bạn miền này là công phiệt dường cha nít cứ chỉ ai cái sao sao chứ để cái trong phải chạy này nó hay cái vô khai star đi bật bật con này cầm hôn môi cha hay nhà ta xe nó cha cứ chỉ khâu ô tớ mình ha cha cứ chỉ kêu bọc nhầm môi đang được nóng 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 nhầm chả nơi nơi lớn thì anh miền tây chúng mua tại nó không lính cả miền đại chả không đi vào nhà miền đại chúng mua khổ nhiều nhưng chắc là phải mất khai star đi để cây vô mà sắc xa nó không ở lại cả ai cả xa nên nó không chưa nói nhé phải mất đăng ký công hôn này rồi chả chả nick chả vậy cứ chụp lòng đại công hôn đăng ký thôi từ bộ máu chả bên nắng công hôn ở toàn miền chỉ công hôn này còn là kịch chả kịch sẵn thà ta tra đá bị chậm nói nè chả phần tai cây miền tuần cây miền lùi cái mình lôi hay cái bạn hàm investment bọc cái miền này còn tha chặt đam pi từ bông giống mấy cái miền giờ lôi đang tự đặt tuần hay thưa pleem pleem pleu pleu đấy chả nít cứ chia chả panty để cái thưa chả panty từ bông cái thử kết ông pi ca sa ra chưa bị bạch trái cả về chia chả thằng ta bạch trái cả về chia nó bị bạch cắt rồi bỏ nằng chả hay bỏ nó cứ chỉ new technology trái cả về để may bằng phật chả mình chẳng cái chặt đam rồi thôn thiên mình nổ chả cái chặt đam sa ra chưa yếu chả sa ra chưa yếu rồi mình nổ đại bạch cái phần này bạch trái cả về chia nó nên cái hàng thằng bạch cắt team mới chúng ta research and development team ក្រុមមួយដែលស្រាវជ្រាវលើបច្ចេកវិទ្យាថ្មីថ្មីឃើញនេះប្រិមត្តចាបន្ទាប់មកទៀតចាគេចាប់ផ្ដើមចាបង្កើតក្រុមមួយទៀតចានេះកន្លែងដំបូងគេនោះគឺ resource allocation ណាត្រូវគិតអំពី resource allocation ថាតើគេមានលទ្ធភាពនៅក្នុងការបង្កើតក្រុមការងារដែលសម្បូរអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រដែលយល់អំពីបច្ចេកវិទ្យាហ្នឹងបង្កើតជា department មួយឈ្មោះថា research and development team onคือนี่คือกึดอันนั้นสั้นนะปริมาณแมนจะหาทัวร์เพลียมเพลียมไหมจ้ะประต่อมาเตียดจ้ะคอมพิวเตอร์
ចាបន្តមកទៀតគេគិតទៀតឡើងនេះឡើងខ្លួនកំហុសនេះមានន័យថាប្រសិនបើផលិតផលនឹងមាននៅលើទីផ្សារហើយថាតើអតិថិជននឹងគាត់មានសមត្ថភាពអាហ្នឹងចឹងបើប្រិមត្តគេប្រៀបធៀប customer competency នេះប្រិមត្ត customer competence នេះន័យថាសមត្ថភាពអតិថិជនតើអតិថិជននឹងគាត់មានសមត្ថភាពក្នុងការយល់ពីបច្ចេកវិទ្យានឹងអត់មានន័យថាបើគេបង្រៀនបើគេបង្ហាត់គេប្រាប់ តើអតិថិជននឹងគាត់យល់អត់គាត់ពេញចិត្តនៅក្នុងការប្រើផលិតផលនឹងអត់ដូចខ្ញុំនិយាយអំពី EK អញ្ចឹងប្រិមត្តចាអតិថិជនដែលទិញ EK តើមានcompetence ចាតើមានសមត្ថភាពនៅក្នុងការវាយតម្លៃពីសង្ហារឹមបើអតិថិជនយើងអត់ដឹងហ្នឹងអត់ដឹងថាណាស្អាតហ្នឹងចាហៅថាមិនស្អាតអញ្ចឹងគេមិនងំចូលមកលក់ឃើញទេប្រិមត្តយល់ខ្ញុំនិយាយចាអញ្ចឹងដំបូងគេចាគេចាប់ដើមរហូតអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រដែលប្រកែកលើការប្រកែកផលិតផលតាមបច្ចេកវិទ
nhưng dù lọt chả còn bà sân chỉ cái ọp rung mà cái phía phải còn ai nhưng dù lọt bà nó nhưng sao ta cái kết lùm ớt nó bà mật à nó nhầm dễ đập bi thủ thủ phong nâng miên trở tiệt chả nâng miên trở tiệt môn nâng kê xâm ra chất thật cái thua vỉa chả đừng cơ vào sâu con mà đã tất cả chả đừng cơ vào sâu con để bà kê lấy dâu tật sân chăng chả anh ấy cứ phải trai cả phải chia đại cái cất than tai ở trai cả phải chia nâng cái ai rồi mà lúc mà thưa ca bàn nó chăng bởi cái cất lúc mất hai tháng bán cái chập làm hổ thím chả nó bây đại cái cất thắt thím nâng cái ai hổ bán cầm cang cái hổ bán cái chập làm cất từ lửa tiện chuẩn mình mà đòn chả anh ấy nhầm bây giờ đã pi chuẩn nói nâng cái tai miên ở vậy đại cái cất chờn thiệt chả hai tiếng một phát cầm hôn nâng chốt cháy khăng là hôn tôi thả lời miên chầm nối là can chầm nối rob roy liên này lời đang rob roy liên rồi là chả chầm nối chả là cái prà chả phải chạy cặp chi để cái prà nó cứ internet chả internet technology chả chúng ta chúng tôi lại nói chả này cứ internet technology cái best lớp chạy cặp chi nó cái bậc cao tuyệt phớt lụa man rồi hốt đom yên ca quan tro chi sẽ còn lụa tầm đó chả cái phải mất chả chắc là nó bị tranh máu pin mình nung mình nè nó còn miên lôi chả còn miên lôi hay còn cật tha cua tại prà phải chạy cua tại thua chi bậc cam ấy hay bạn còn cật tha miên đại chi bậc cam đại sai lớp chạy cặp chi thế đại ruột ban dùng chả pin proof nó cũng nên mình nung đường miên ca pin word hay được cái cơ nhá quạt chập đam rốt thôn tiền mình đục chả cái resource allocation quạt thổ mình nô na để à chui quạt nó không ca bậc cát chả crom ca nghe mũi để thưa ca lời ca sắc xa sau chưa biết bài chạy cả chia internet technology chả bắt đầu máu tiền quạt thử từ hồ crom mình nô để à chui ai quạt sắc xa ông pí chầm nét đằng smart tập hiệp đã bỏ tệ từ chuẩn mình ha bởi sân chụp lật phong long biên lơ tim xả tha ta à tệ từ chuẩn nâng ai miên smart tập hiệp prap lật phong long ban đòi rồi luôn ót chẳng có phải mất chả chứ sự mặt phía bên miền đằng sòng hàng miền đằng ngặt tệ chốn đằng miền đằng ở phần này sẽ hạ cái gì à nó trên hai ban ở cái bị kê thôi ca vị phía hai lùm ớt hai cái thang ok ai chập đá ốm rư mới còn mình chập đá ốm tệ chà chẳng á chà nó trên hai ca thua vậy mũi cứ thở ca ở dương kịch lõn lõn nè mình mến chỉ ca để dương trên là lưu tha bà sân chỉ miền ở ca hai mình chập đá ốm cứ hạ đôi chỉ dương bỏ băng ở ca nâng trao chà ở ca miền tầm mặt đong tệ chà nít con chỉ biển dây đó chà mến chỉ ao cá lúa tra tại dương chả vì phía lợt lợn hơi chả chục ba lô bột đỏ con chạy nên cứ chục ba hơi bản dương cất thay ta dương cua để chọn giỏ cá nặng ọt bà sân chỉ dương cất thay thà vì mình xong tê nó không cá chạm giỏ cá tê dương tật lẽ chào tơ chả nó bây để dương chạm giỏ dương attachment bên nâng hơi dương chọn chụp lại nâng hơi bây để dương thua hơi cứ dương đừng chụp tốc nó thông chả cứ tục nó không cả chụp bẹ lôi từ nhiều kia chả những đó sẽ em chính chả thua tới khát long trong tới hay bùng nó đang còn miên miên ai chui sừng cua dương bàn tê chả dương căn tê phong tư phong tư phong tư chả chẳng sầm rập nè thua chỉ bậc cam start up chả nè thua từ bốn nó chả cua tại pi cha rồi nè ở bàn chụp bàn loa chả ông pi prophet chỉ bậc cam đại dương từ thua nâng ông pi competence customer competency smart tập hiệp robot customer đôi tiếng họ nhóm trong thua ý kia chả nhóm trong thua nom chốt ở sừng hà rồng ý kia từ luôn sọc mày bờ hướng bên trái cái tay dương ắt bờ bả tê ý kia đang việt phơi mất sáng đài chả có vận tải ở vậy bờ bả đang cứ smart tập hiệp bạn tê từ chôn chả lại đang bờ bả chả hết ấy bản chứng pi pro nơi bờ tê dương cứ ở tê từ chôn mình toàn đang ngóng pi sáng đài này cả tóc tay nhà mấy giờ hai tháng xa tê chả cứ quạt phơi tam tùng loa chả phơi tam được thà tí pi tiết chả ca lụa cơ sừng hà rồng đang mình trời ban chả miết đấy lại rằng hai đông để cái tóc tay máu sạm nhà cái tóc tay máu stong đa tại đòn nhà lo khơi nó là sọc không ái còn tay ở hai chị cái chơi nó có nông ca thưa cái hà tha marketing bài ập rúng á trả bài
này đòi gạo bún cái chưa vừa đang chờ đó nhưng cho hai đại sai để ra cái kiện đi mới tới cái thời chủng này tuôn lương năng tiền năng công ca và vô và chia cho nó vô là trong cái còn là đạn chỉ showroom sản phẩm luôn để trả ở sản phẩm tiền chung này để club hở bảo kê cứ tinh bảo kê nhưng tại tại tiền chung thay thay hai bọn ai bọn bà năng công ca còn tinh này ra con mình đang thả năng để thơm mẹ trên xa trả tóc tay mẹ trên xa trả còn cho chất nhạc lá cho chất là biết po nhẹ nhái trả po chat trả po đây thì họ bảy mất mưa khơi từ bộ đẹp nhóm á trả mơ khơi thả po năng bệnh đấy chả thì hó chả ngày muốn nó nhóm miên chả lục kru mà nè chả quật chia chả nè đã che mơ này finishing chả phần này tóc tánh quật che mơ phần này để quật này nó quật hẹp nhóm tha đẹp nhóm từ bộ xả chả đã cái vai bị đàn vậy vậy nó cứ chỉnh mơ tới khơi sàn mình tèn tái sầm rậm nè ở che mơ thắng đã máu chỉnh máu mình chấm ấy chả bỏ mấy cái vi ớt sled sled cha mấy cái phẩm đã bỏ vậy chắc chắn mình khởi động bỏ sấy bỏ sled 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 cha chắc là phải mất cha chắc em chọn vậy tha đời xa tại ca vị phía từ lực competence sự mặt tập phía và thể được chôn đang vì toàn miền đặc biệt những tất cả na bởi dương nom châu tới đôi từ dương bạc lôi chào nằm một ô chẳng yeah vì pro tha cứ mình miền ca quan trở tụ bay là tập phong đang là open na cả đời có vấn đề thể được chôn quạ mình vô lòng bị đầm lầy ca bắt thể được chôn mình bán tinh và là tập phong thế tinh nơi đầm lầy con đầm lầy này và là tập phong chả tinh feature of product cả còn tay nó phải để con mình toàn vô con đầm lấy con mình đăng thả nó là bao nhiêu đầm lấy phóng nè con đăng thả nó về xong đăng đầm lấy để cái lụa về trăm tra về lôi về xong đá hay quả đầm chả chẳng nó phải để dương sắc xa thay ok nông khả năng nó cứ nó chăm đọc hẻm cho năm tiết chăm thơ khởi nhất phải mất hay bởi sân dương đặt khủ chốc chơi với bởi này anh mình thơ thế này bắt bong ở ca chả đập bên tay đập để kê này chủng này nay ở phần sau này chỉ bậc cam kê ảnh giấy chấm tê cha kê ảnh giấy tha lâu nông chị bên đang ở miền cà ta chị chơi ra chơi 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 bữa dân chị bon chăm buôn được làm cho năm tiết vì chị ở cả lò chiềng công toàn à và thổi thấy nhé anh đang kê này chủng này tập bậc cấp kê ảnh giấy chấm cha mẹ đôi nè khủ chục chế quạt miền từ hiến sẽ cha quạt miền từ vô lúc này ở biệt nơi nông vị thi sa nông ca vị phe đôi nè chủng này quạt mình đăng bây quạt đăng nhé quạt chơi tại ao dương phơi tới cha và thổi việc ba đây nè là và thổi đâu về hèn chẳng hết cha bất thôi tôi có chụp chạy từ nhà tại cùng hồi về lại cái này thôi bất hà nó nhà nhưng thua ấy thử miên cả cật môi ở bà loài tầm trái môi tiết trà cùng ai đó xây nó cả đôi nhà chụp chạy vậy cứ trâu tầm ở trà cái lại nâng dương thở bình chặt mình tên trà dương đập đại ca trời đi đập đại ca cật cho bà loài mình tên hai bà lát phía bên mặt miên nó trà cua tai trà chùm rung tập chất con nâng hỏi bằng riêng hai bàn to ai bán trà bàn to ca sắc xa nó khéo vậy hai đây bạn chẳng vì pro dương hiện là chi bộ cam nó sọc kê dương đắng ấy thay bảy mặt trà nhìn là chi bộ cam nó cao tới dương đắng dương ảnh mơ trà lẹ cả nãy đôi chiều dương mơ nó hướng sang cả pua hướng thay ấy là kê lế nhá ôm mà tham ca roxy nó to pui pung mai vận tải kê phải chun côn cái tờ hiện là khéo tê trà đầm bay ơi mà cục cường là chi bộ cam nó viêm như nỉ ron là phép trà chẳng dương mơ tất khai khỏi là chi sai phép dương này ta tập bất chi vật bất đó trà cứ kết phơi chẳng ai chả chẳng dương cũng bật phơi côn dương nên là còn cái thằng tự hiện ấy chờn bấy hòa ngay nó còn đồ hồ phơi ta mà tùm lọp nhưng tới chả miền đôi tiền hòa nè còn chọp ha dương quật cũng chỉ mà đai bụng đai cài hồ si hai chẳng côn thơ tạm quật chẳng tới chả nè còn chọp chẳng á chẳng còn chẳng ai côn quật tự hiện bật to để việc khát pê chả khát pê liền nó còn khát liền bật to vận tải được nhưng mà bật chẹn chẳng cái dương liền bật to cứ dương chơi nhầm pin dương chơi nhầm pi có om chả dương lấy nông có om mà dương nâng khơi bị phục lột từ lồng từ lý hai dương nâng khơi chả sau đại liên chủ mùa dương xem xem thiết kế bạch chân dụ bao là biết mệt chả hai dương ai từ tôi ban chậm lại đang bị kề mà mình chẳng áp mà chả chẳng ca để dương liên chủ mùa nông mà đúng mau bị bạch tê xem xem đang lõa chả dương mơ được biết này ca thưa được bảo kê là bây giờ mà apply chả giờ mà đặt được nông hạt chi bộ cam được bỏ dương chả hai cùng ai chọc chụp vẽ nông mục nghi bỏ dương thầy dương chị ông nha như chụp tiêu nông sạch tầm miên cũng đất lõa đúng không chả cùng ai chọc chụp vẽ lại nông bệnh chả vì là o về là o cái lại nè là o về là o phần tai mình nói dương cứ miên error chả human error chả nhóm nó còn miên này chả nhóm còn miên human error chả là này chả bởi vậy mà tam hồ khởi luôn ánh các nhóm dễ bị phát đập lần với nhóm tam hồ error luôn ánh đó bởi vậy chả chẳng cái này human error vì miên hơi miên này thằng cũng định dương mình có thật từ thằng o thế kìa chẳng nhóm nhóm cơ thể lực tất chất ao nhẹ đại quan miên là credit miên chủng này chủng này tập cốt đồng bay lang về thì cả nơi nông ca bắt đo là cha sau này nhóm nhóm mẹ chỉ nhẹ credit hết hay phải nhóm mẹ nhẹ chủng này bắt cốt ấy thế phần tai nhóm riêng cha nhóm cũng cùng tại riêng tại cái phần tai nhóm riêng ấy cực kỳ bọn miên riêng phần này MBA đấy cha cực nhóm riêng phần này ở software engineering đây là
kế bằng riêng riêng pi độ biếp nơi ca cục rộng chi vật cam đài chà vì phố bê dương hiện chóp dương ách thua mà chi mà chạc cổng hốn chà đại thua sọ về ai kế chẳng dương thở đăng pi ca thua chi vật cam đôi khỉa chà nói chứ thế hay ở khi nhau mình mến chạc cơ đề thị tê bằng tay còn đặt khi nhau riêng phát này mối này độ biếp này ca cục rộng chi vật cam xâm rạp start up start up miền tây thanh đã thua từ bầu, nhà đã bắt đầu chịu bắt cam từ bầu từ bầu. Bây giờ chúng con đã chạy rồng lấy tên, bắt tay nhóm mình miền là tập hiệp nó không ca thua chỉ việc không mình ấy sang đa đây. Cha bị phụ dương bị ở miền accredited, cha về mắt thứ ở miền specialist cha. Giống nhóm cho ngay bắt tay không ai dương dương cơ tha dương tụng loạt thua ấy đôi sọc kê cha. Sọc kê nó cứ mình kê ao đồng lấy từ lớp specialist cha từ lớp chủng niên. Nè đại miền chủng niên có ở năng kiên chơi, cha kiên chơi mà vậy. Bắt tay mình miền tây tha kê mình ao đồng lấy nè cha ở chủng niên thế. Cha còn tay đầm bây giờ lại cần nãy thua bằng hai pleasure nào mối. Không tụm rung phơi ca tiết nốt cứ trao tay vô nè chùm nghiến bật bật cọt chà vô nè bật cọt đầm bay mà chạy rụng lấy vì được biết này ca thua ở chì bật cam chà hay là bê bật cô chốt chế nước dương ai khỏi này thua chỉ reference thua chỉ dôn đi chà chỉ lạc nạ dôn đi hay như vậy chẳng còn mẹ mình này thay dương mình ao chùm lấy bụng con ai dương cổ rụp ao chùm lấy con nào để con à chốt chế bàn chà còn mình tay bởi sân chị ao đo dụ bò chỉ rùm chà chỉ dôn mình tên nốt cua tay ta chà chênh bì mọt nè đại con chà miên à credited chà miền chủng này chủng này bật bật quạt mình chẳng là bây giờ thôi tụm lọp chẳng yu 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 tới chả nè đạp nó quạt vô lại tha ô nè đi quạt miền chả bờ miền quạt nó cứ chỉ bờ miền chơi những năm pí sinh nhà bạn hay nâng ở chủng này bật bật quạt bỏ quạt tập về bờ miền mà nè tiết cứ quạt chơi những năm pí bật vì sao to luôn rồi bỏ quạt chả chẳng nhưng nè đạp nó quạt lăng thay chả quạt lăng thay miền tha hồi từ chơi máu thở từ chưa chưa tại đại sai đại sai tại dương ở miền nhẹ đạt chả tham quạt đi mình lại chủng này nhẹ được nhóm mình lại chủng này đây bây bật mình à chưa ban đây còn là đạp vô chơi lại friend chả vô chị hay cái sao dùng bàn tay buổi sáng mấy khi nhom vậy ủa thì họ sao mấy khi nhom vậy này investment là nắng bây mình à chưa ban chả nào đây xác quạt miền chủng này giờ nâng hai vậy chả bớt sân chỉ quan gì này ở phải hồn phi hồn chả bây mình à chưa ban này xác tại quạt miền chủng này lúc này nâng hai vậy chả bất tại bộ tiêu học nhom rư nè na cả đó đã mình miên sản nhà bạn mình miên specialist chỉ miên trong tay tế cứ mình ai chưa tới ban trong tài chỉ reference chưa po làm miên dù chả bất tại mình ai đặt chặt pleem pleem chưa ban này chả bất na hai tháng dừng bạn chẳng mạnh rư nè na tế có bất tại vì thi sang được không ca bị cha rằng cứ dùng thuần chân chả cứ dùng thuần chân áp rèn bất chả nói cho nên hai đam bay ao cầm nát bản nhà dương căn tẻ đi chìm ra ăn từng mục tiết á chả bảy mật ở ai ở thuốc cá xoay vô loại ban đặt lõn chả môn đồng chừa vậy muối cả hai chia diêm chả chia diêm ở rồi chả nẹn na đại miên chấm này chấm nến bật bạc cọt chả đam bay dựng đập chả đam bay dựng thuốc cá đập hai pizza rồi ná ở ban group trồng trồi chả bị pro cá chưa được bao dương bởi dương chưa tới cứ nom ở cái đây sóc tai bởi dương chưa khóc cứ nom ở cái đây tục chả hai dương mình ai chênh bị cái đây tục năng bán để dương luôn nơi trong phim cái hai tham cái tục đòi bản nhà nhưng chưa khó trong là hot mà chỉ vật chứng những hộp lơ tơ khơi để chả chân ca sai cục chả năng lực đẹp đồng với ca sai cục chứ chả bởi dương sai cục mình đưa đại là trong trời bật bật cứ nói thì cái đấy sống nào dương ta bởi dương sai cục khóc cứ nói bản nhà mà dương đức như này nên bây giờ dương miên chùm nữa lơ à vậy mui để dân kết tha về xong hai phần lần chưa hai kia miên chủng niên cho bạn loạt chả còn tai về sai lầm một nút tiền chả một nút lá miên chủng niên cho bạn lo mến vận tải thừa phải khổ chắc mình sập tới sập máu dân sẽ đặt nhẹ chủng niên hai tay dân là tập kết từ đài chả còn tha nhẹ chủng niên mà bị sao kia bị chờn chớ á vận tải nhẹ ọt chủng niên mình dân ọt sẽ đạp thế dân sẽ đạp được nha còn vận tải dân mình ai đã chặt chưa bị từ bốn ba này chả nè chấm nến nhưng còn dương mình ăn chưa mà đừng ót hay còn ha cầm rất này ca chưa nó bị hiện chở dương này ăn chấm nến tại thở bị cha ra nà đài chả trong khói bên nơi tại phở bên đập cất dương từ đài thế còn là còn tha trên bị mọt nè chấm nến chả vì chụp ba loa chiềng chả bờ trên bị mọt nè ăn chấm nến cứ bò miệng vô chả còn tại pi nó thở cất đôi chặt nè dương nè đập nó cất đôi chặt nè đây chả học cũng chả thì mình đẹp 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 đẹp